ma mingi lühikeseks ajamängi vallavõtte kaardistada oma ohtlikud kohad ära ja anda ametile teada, kus on riigikeeled ja need ohtlikud kohad, mis tuleks hakata tegema. Aga inimesed olid ise juba, meil olid noorastasid ühest tegevud, meil olid inimesed asja välja. Valla võtsid, et pidanud hakkama üks ametlik sellega jooksma, kõndi, mööda valge ja need asjad pildistama ja tegema. Võtsin selle paperi välja ja seal on kohe oli kirjas, kus kohal ja esitasime need. Noh, te teete töö lihtsamaks. Ja siis on, seal on näiteks meil seal on olnud turvakaamera pandud sisse, et selle turvakaamera. Siis on, kui me sisse pandud, siis on juba nagu läinud, ta on kuskui mingi meede avas, et saad raha, mingi projekti raha. Siis on koht, kus ta on hakata kohe võtma, et sa pead hakkama lauadega jälle valavõtsid, aga ma leiduma, mida edasi teha. Ja mida siis sinna meed, mis sa saad. Ja kõige, noh, kuna seal ikka, mis on need kolmest kohast, mis ma arvan, on see mitte enda, aga see kaks oli see vana ajale, nagu põhjuse valve. Siis nendes kolmes oli ka iga pool kõige suuremad probleemid, mida see liiklus oli. See liikluskultuur, liiklussõrmed olid. Seal olid need tee ääred, mis on võsastunud, et ei ole, ei paista välja. Seal oligi see, et inimesed pakkusid tegelikult, seal oli väga huvitav, et vahemused inimesed olid ise, kogu kandu ise nõus oma kulude ja kiiretega seda ära tegema. Noh, tee jääd tukkeks, aga nad ei osanud kuskile pöörduda, et seda teha. Ja valla valitsus andis loa, et jah, tehke valla teed on, et ääred puhtaks ja inimestele ei olnud probleem ja vallal ei olnud ka selle probleem, et otsida, kes seda tegema hakkab. Et inimesed ise tegid kokkuleppe, et nad teeksid selle ära, et sellega natuks seda liiklusturvalisust parandada. Et sellised mõtteid nagu seal on. See on nagu selline, et kuhu ma tahaksin tõesti, et seal tuleks väga palju inimesi välja võimalikult läbi. Ta küll jääb meil väga raske inimesi kokku saada, et seda, et nagu seal see on tegelikult avatud ruumi meetodi peaks olema viie reegi järgi. Kahese asju ei ole kõik võib välja tuua, kõik mida tahavad, kõiki lahendusi nagu see on. Aga lihtsalt, kui me oleme seda võimalikult avatud ruumi, siis on selline asja, et ega inimesed nii naljalt mingi nädala sees, mingi õhtu koolikul, mingi esiteks on seda aega leida, et mida nii võiksid tulla kõik inimesed. Not ready. Siis ütleme, see osavõtt on suht kasin selle avatud ruumiga. No peaks olema küll, jah, ma olen kõik need ülevant valinud. Päev ja sellised ära, et me ei tee, et hakkame seina peale kleepima, selle interneti seal vahele on juhe ühendatud. Siis hakkame lahendama, et see kord me teeme jah seda, et me paneme lihtsalt suured paverid välja inimesed vabad liikudest, kelle mingi on läheb kirjutada lihtsalt üles. Ja siis pärast muidugi tahaks seda valla valitsusega ja siis valikoguga pärast nüüd protokolli läbi arutada, et mis nagu on see inimeste kõige suurem probleem. Siis mõdugi, need väiksemid mõtteid on ka mul, mis on, aga neid ma veel nüüd on aastat töös, ma ei oska kindlalt välja vekseid täie. Mõdugi on kiitma valda, siks et Vormsi valda on Lääne maakonnas on esimene vald, kes tegi ära oma väärde menetluse. See on väga positiivne. Saaremahil on väärdemenetluse õigus antud ja ta on ka läbi viinud esimese menetluse, mis küll on inimeste kätte ei ole saanud. Aga me olen kõik asjad teinud kõrst omast. Aga me lihtsalt oodame, et suvel pole inimene tuleb siia, et see on selle menetluse ära lõpetada karistusega. Aga meil on veel kohti, kus me alustame menetlust ja seda saaremahil praktiseerime. Selles osas olen nagu toeks. Ja nüüd ma ootaks olema põne mõned küsimus ettepanekud. Vastu, nii palju ütlen, et vastuvõtt on mul
iga kuu esimesel neljapäeval. Hakkan, on ametlik, kui ma pean, noh, olen saare peal, aga muude kordade käin suve rohkem. Ja kuidas seda, et ma ei oska öelda see, kui ma olen neljas kord või viies kord. Ma ise mõtlesin, et varsti mul võetakse see kihnu veelile kaad pärat, et mitte võeta. Mitte just politsei poole võib võeta ära, aga võetakse saare poolt väga, et mitte saare ei tuleks poole. Et saare elu on nii häinud. See on minu enda täpid. Ma ei tea, kas... Ma alates, et ei ole mitte ametlik. Ei pea sinises formis. Tõendab, mis sa ametlikult või mitte ametlikult, ma võin öelda, rääkida, tõendab, kuna ma olen olnud konstaabel 95. aastast, mul on, noh, tegelikult ma olen olnud seal Noarutsi Nõva oru, seal kui vändis kogu aeg. Ma arvan, et viirane vaem oli 10 aastat, siis ta oli ka mul seal. Seal kui on otsus, mul oli ka see lõunane, ma oli ka veel juurde pandud juhina. Ja seal oli seda, et ikkagi püha üritus ei ole ka vaba inimesena, aga peraga sinna on kõige kuulsam üritus Nõval. Ja mitte kuidagi üritus ära tõtta, sest kõik pildmehed ei ole siin. Aga ma olin lihtsalt perega, et seal kuulsid inimesed ja ka mitte ametlikult. Ja muud moodi ma ei saanudki pidu läbi, sest vallavanem võtsin seda ja minema. Ja läksin ära ja rahvas sai ööst. Et seal ongi, kutsutakse, et seda naljane, et kui on vaja pidu hoida, siis kutsume konstaadi kohal, et las ta tuleb vaatud, et eraliietes, et ta on osa nii peost, et siis pidu on väga huvit. Et selles suhtes on väga raske käia konstaadina, et ametlikult ja mitte ametlikult. Mitte vajate võib? Eriti ei ole, sest kui näiteks kodus käin küla poes enda, ega see on ka rahvas, kui näe vaatab, kui konstaade tuli, mida konstaade osta. Keinega räägi, kõige ka ta mitte, ega see tõele tundvahesel. Kui sa kõige küla vahel seda jalg rattaga suve, siis ka teateks, et sa kindlasti teed midagi. Võitakse tagasi. Konstaade ei saa aga salajaseks muutuda, et ta salaja kuski ei käi. Saab küll, ainult siis, kui on siin see, et kui kaartu võrra ootama. Ja lepime siin kohe saarehaigu kokkakana meie auto ja ootamatu saarehaigu. Et siis saab teha, aga see ei ole kaua. See on väga tuleva hea, et kui saab nagust liikuma. Aga selle kohdalt, et taugusime jutt, et ei taha nende rahvute istikeda tülitada, et minu mõelest on üks väga tore, kui teadsus korraga saab siis ülevaad, et kas on mingid tendentsid, mis näitavad tõudu või lahendatud või küsimustagiid või... See on mure, kus mure, et selline graafiku ja varmsem on see, kus on üks järgmine aastane graafiku, siis on tasapäeva tõudu. Seal on nagu see, et ma olen näinud korra neid graafikud, kas on täiesti nõrgselt tule nagu asjad välja. Saare kohadel ei tule, jah, suurte kohtade veel tuleb, aga see statistika, miks ma just tahan neid näidata. Ma võin neid näidata ka see, täna tõesti ma ei ole seda ette valmistanud, ma ei ole sõrdule, aga võib-olla kui te volikogu tunde ja kestab, siis ma usun, et ma lähen nii kabineti, ma võin arvutada seda kõige kõik välja. See ei ole probleem, et ma saan seda selle ära näidata. Graafikud, mis jooksevad, aga see on ju see, et küsimus on statistika osas see, et kui palju tegelikult inimesed teab. See läks, et saare ma tean, et siin on ega juhtumid on tegelikult rohkem, kui teadakse, aga statistika tekib teadete põhjal. See läks, et ja ega üldse, noh, mitte ainult saaren on ka väiksemates maakohtades, see nad ütlevad, et kõik on selle mõte, et on kaugel, kaugel aega. Jah, ütleme, mandli peal on see reageerimiskiirus on parem, aga saare peal on, me oleme filmast väga palju. Ja kui on raamiga on veel, aga võimalusega, siis kui on see kiire loomumised, et siis just tekibki see, nagu ületulek tekitab seda probleemi.
No, sellega seoses ma räägin ka seda oma mõtte ära, see on mõni mõte, mille ma hakkasin nüüd tegelema. On see, et me oleme ju siin see ilutikamaja, eelmine väga, mis näiti see kinnisvaravalt üle. Ma ei tea, minu näiti kaart. Mitte ütlesin, minu ei antud, ma sain Saare Vahe kaardi, et Saare Vahtsak kasutada politsei kõik töökohta seal vihmiga. Et kui ta on vaja seal mõnetus läbi viia, et ta ei pea siit vallas, see oleks ka vähem, kui ta vihitseb oma vahe rääkida. Tal on seal võimalus. Ja kuna sama veel Eesti kambelisse maksin tegelema selle esega, et kuna turavirma võib isiku kinni pidada, kui on selline ütleme kiirroomuline, noh, vaja isik on agressiivne midagi vaja, et korraks isoleerida, siis turavirma on õigus seda teha 2 tundi kinni pidada. Ja koheselt kinni peamist teavitada politseid, kes siis tuleb järgi. Aga kinni peamist oli kestada 2 tundi. 2 tundi. Aga Saare Vahel seda õigust ei ole. Ma hakkasin nüüd seda asja uurima, siin on enne juba jõud lähtida, on enne täna üllatada, ma kõikin nukse saab seda rääkida, aga et hakata uurima, et tegelikult oleks etsa mõnevalt, et kasutada ära seda võimalus sinna, ja tõesti see võimalus korraks keegi ära panna või ära tuua, aga kõrvale tõstmiseks, et see ma ise olnud mõne sellise näpuviska ja aga kui on vaja bussi tegida või midagi, ma teda oma autosse ei ole saanud, siis ma olen ise seisnud sellega täpselt samamoodi tee ääres ja ta on vaielnud, ta on selline näppe igate video ajanud ja seal juba on veel purjus ka, siis see on täitsa juba sellistega, et see on nagu mõtetud, siis oleks lihtsam oleks see esimese reageeringu, kui saab ta siia ära panna, ütleme, ja põne sama, see, kui antakse teade, Joona, meil ei tea väga see kaater välja sõjaks, et see kaater tuleb suht kiiresti tuleb üle siia. Ja saaks selle asja lahendada, et sellega saaks ka tõsta, ütleme, seda, et inimeste turvatunnet sellega, et nad julgevad hakata teatama. Et see on nagu üks mõte, mis ma hakkasin tegelema, aga kuidas see nüüd, ütleme, selle, ma ei tea, kas see nüüd maavalitsusele, arvast, et maavalitsus annab selle õigusele, seda peab seadust tuurima, et kes selle õiguse annab, et vabadust võtta inimesele. See on ka selline paras poliitika, et poliitiline, et ma ei ole jõudnud selle, kuna see tõesti on eelmise nädal ja lõppu mõte rekkis mõnud. Ja et politsia saab küll panna, et kui politsia arvetel tuleb, siis saab panna. Seal oli avanud selle õige üle, et mida siis esimene klient on, et see on kõige tulevad. Ja siis selles, et pakub välja, et tuhandsele klientile, et see mingi, ma ei tea, kiinis vajavad, mis midagi on. Ma otsin ära paksu välja, et saare peal on 350 miljonit elanik, et iga üks hakkab käima läbi, et siis see tuhandsele saab, et siis saab kohdmängu. Tasub tõelda. Iga tõelda ei olegi tasub. See 2 tunni teema on hea, sest ta on nii-öelda see jahutusmenetlus. Tihti peab inimene üliagressiivne ja ohtlik endale ja teistele ja kõigile muule, sest ta on vaja maha tõmmata, et tegelikult 2 tundi inimene ei jahtub ise koha üldjuhul. Jahtub maha, aga see on see peab peamine, sest sellega politsiiga igal juhul tuleb. Selles suhtes sellega ei saa, aga ta oleks selles suhtes ta tõesti natukse inimestest tõpaks ka julgust, et ei ole kaugel, et me saame reageerida. Just perevägivallad ja need, kui ka mees või naine kodus on kõige nii üle joond, et seal tuleb ta ära tuua, et sinna ei saa jätta, et see läheb ohtlikuks, et siis tuleb ära tuua. Aga see mitu tundi, et see koha peal oodata, et millal seda tundi, mis me arvestasime, et kuskui tundiga tuleb üle 20 minutit sõitu, randumised, siis veel ütleme siin maja juurde sõitmine, 15 minutit on see, on merepääste valmidus, et 15 minutit tuleme välja sõitnud, see merepääste üksus. Aga sõiduvad ka 20 ja siis ma tõsi jämedalt mingi kirvega tund aega, ma ei tea, kes on seal ütleme kaadrijuht. Mõni kaadrijuht sõidab kiiremini, mõni aeg. Aga kui ta on ikka endast väljas, siis nüüd kui vahelt, et ta nüüd saare maailmast järgi jalgab. Inimesel üksin peaks olla, inimene see jagu ja võtab naabrime happi, siis naabrimeest ei ole juridilist õigus siis taas. No see ongi, et siis tuleb hakata mõtlema järgmis sammu, et võibolla tuleb siin leida inimesi, kes on saarel tahavad teha abipolitseid.
seda ma tean, et teil käijad on seda siin rääginud, ma seda arusvallan, et peale rääkis seda. See kuulnud, aga on abipolitseid, kui on kõik sotsiaalsed pärandid ja kõik olemas. No, see ei ole, jah. Seks, et noh, mis puudutab, et ütlema, et kui me läksime selle abipolitseid, siis see on mina, kui see kunagi siin sai loodi üldse käärinud, sest esimesed üksused ei mina. Konstaabil on lõval ja sai tehtud tarvist viine pisti. Siis oli sõna, et on seda kaablit oli võimalik panna kuskile maailma, siia keeb üks juhe, mis läheb just aparaadist teile. Seda ei ole võimalik panna kuskile, ma ei tea kuhu. Trulli ja asju me teeme maailmaks. Ma pitsin välja selle. Ma lähen väljast käia, valmi toeta autoga. Meil on nagu kogu ette tehtud, et me võtame noorasi näitame. Neli, et see oli varjuks välja, et meie olid kohtsid ka välja hakkama. Ja vallaga rääkis ka välja, et tema on väga positiivselt sellest ajast oli. Ja andis sellest kulutusest andis valla auto. Ja siis jäi, et kaks nädalat kuus on politseauto, kelle näljas. Ja kaks nädalat nad siis käivad ise. Täitsa üks päevadel traabikud. Ikka on notredi. Minul on notredi. Nad on siin mulle ka helistanud, et kuule, et mulle no, mulle ütleb, et nad... peale lõunat helistanud, et kuule, mis suur, mulle on kriiselt. Sest paari-kolme tunnise tiirum, et valida vaata. Ma võin vajutada starti, ma ei tea, mis see. Täitsa eks prompt lihtsalt tuleb ette ja siis ma mis mõtlesin midagi. No, seal on, et no, see statuudis, mis seal on ja see on nõuetis, et peab mitmeid tunde ja asja. Inkuuter. Ei pea tegema. Tund ei pea käima. Ma vajutan. Kooter, natredi, liisveid. Tahab seal neid actionid, jah, selleks, et selles kohalikus kogukonnas ja sul on kirja tredi. Peavanasus saada on väga väike. Et kui tahas actionid saada, siis mina ei kee. Kõik oli samades arvudes, mitte midagi on teist. See on kõik positiiv. Ei ole ju rohkem mingisuguseid juhtmeid. Kogukonna tuleks seal rohkem natuke. Kogukonna, kes kuistus ettepanik selle, kui nüüd see asi on ehk see turvafirma antud õigus on võimalik ministri määrusega või mis iganes kuidas moodi panna laienema saare kahile. Tegelikult siin oleks mõistlik proovidega pikendada seda aega näiteks 24. Hoidma selles, et äkki ilm ei luba, midagi ei luba kaatelile välja, sest siin on selle saarelisuse asjad annab hästi tihti nagu pugeda. Pilti näeb. Ma võin ta selle kaardi peame. Ei, ma võin seal kaardi üks võtta. Ega üksinda, ma seda nii liiga aetud ei saa, tuleb pealt tulema mul nii talenda ja selja taha ja poldikogu taha tulema. Kui see ette on näha poiti, siis mina poiti seda ajada ei saa. Ma jään üksinda, suute nendega, siis on selles suhtes, kui see võimalus on, siis ma sisenal ei võta, et mu aeg kuul. Kõigis vanad tulnud ütlen soovistada, ma tulnud võimaku. Lihtsam on abipolitseinikuks. Ja kuna Jonne on näiteks see, et Jonne on olnud tegevteenistuses, siis tema ei pea minema kuskile koolitusele. Tema saab kohe teise astme abipolitseinikuks. No siin saab punase nuku peale tuleb vajutada. Menekuse ja kõikide asjade, mis on politseinikuks, et kõik teha ainult, mis on, et ta ei saa tuli relva, mille me rääbis seksame. Ei ole minu teema tunnud, kui mina ei oska taga midagi, mida me hakkate. Mis sellest patrulli on? Mul on üks küsimus, et politsei on meid siin käinud koolis seda narkoteemat vastu rääkimas ja seletamas. Kas on üldse Vormsil olnud mingid sellised politseile teada juhtumeid ja asja? Aga politseile mitte teada juhtumeid? Kindlasti. Selles ma olen kindel ja see, et täpselt nagu see koolidki räägivad siin ma ei ole seda rääkinud, aga mul on olnud koole, kes ütlevad, et nende mängis ei ole kooli juhusamist kooli läbivahelda. Kool on täitsa puhas kõik sellest. Ja siis ma kuulen lastevanemate käest
selle raske kiisata, selle läheb tooli. Ja siis on see, küsin, miks ta seda välja jääme, et ütleme selle kooli kiusamise, varajase märkimise nendega, millega ma tegelen. Või mis on lisaprojektid, mis ma olen siin ja nii, selles suhtes kooli lastega nii väike, et ma sellega seda teha, siis siis ole suuremates, vandikõrmel kõik suurem nendel läbi käidub. Ja siis seal on küll seda asja, et tegelikult ma jõudsime ja ma suutsin koolidirektorid ära suuda sellega, et koolimaine ei ole see, kui kõik on mulle korras. Kui ütled sõna, kõik on korras. Koolimaine on see, et kui sa tegeled kõikide asjaga. Sama on juba valatasandil, et kui me hakkame tegelema ja hakkame vaatama, et politsei rohkem siin koha peal, praegust on ja loodan, et ma saan rohkem koha peal olla. Ja siin suveplaanid, mis me oleme tehtud Taneliga, me oleme neid asju arutanud kõike. Ja siis ma usun, et kindlasti tuleb siit saada. Ja kuna on ka praegust selle ühismajana on seal ka võimalus neid toimingud teha, siis et see väga raske on seda, et kui on seda kahtlus, narkotarvituse kahtlus, siis on, tuleb teha ju test. Aga testi teha peaks olema kuskil toalett, et ma ei saa minna suvalise inimesega metsa alla. Meestega saan mina veel käia ära selle testi tegemise avastega tegin, et kui me oleme käinud, siis tuleb ka võtma nais politseiniku kaasa. Noh, kui need suure üldused siin on, siis meil on naised siin ka. Toome saarele, et sa ja võtame testid ja kõik need asjad maas, et ei ole selles suhtes probleemi. Ja kindlasti, kui on kahtlus või seda kontrollida, siis see narko on üks põhisuudes, mida me jälgime. Lääne osas on see kasvav tendents kiiresti või? Ta täpselt nii, kuidas me ise tegeleme. Kuidas me tahame ennast näidame, võib ka nii öelda. Aga tegelikult on ta Läänemaal on ta päris see, ütleme, seda siin ei ole kui Tallinnas, et sa saab iga nurga peal seda osta. Ostmisega me oleme selle ära kokkinud, et tuuakse, et meil oma diilerid Läänemaal ei ole. Et need üksikud, kes on kinni juba ja nendega tööd käivad, aga suurem jagu tuleb, kraan tuleb just Tallinnalt. Ja kõige suurem see, ütleme, oht, milleks me koolis ka räägime, siin on muidugi vähe lapsed, nende üle rääksime, ise käisid rääkima selle pärasest lastega. Ja siis on see, et just kui lapsed käivad kuskil väljas, et maa laps on maa laps, ta ei tea ju sellest tegelikult, mis on maa ilmas toimub. Ja ta on väga kerge saamik ära kasutada. Kui teades, et maa lapsel ikka on, ta on kokkuhoidlik, on tal on raha, ja siis kasutatakse seda ära, et tema peab käest raha keelde kätte saada. Et see on oht, mis mina olen välja nagu mõelnud. Ja samas, kui ma lastele rääkisin seda narkot, ma käisin seda sõltusaine, ma käisin rääkimas ka samuti käisin ka nõvades lastele koosõttu rääkimas. Küll ei mõttes sellest rääkida, aga see tuli ka samamoodi, et räägiks siis asjad on kaasas võid, mis ma ka rääksin laste vanematele ja tegelikult tuli välja, et see ka lapse vanemad ka ei jää tegelikult. Mitte midagi. Just maa kohtades. Linnas veel, et üks asja on meedias, aga tegelikult ju ei tea, mis see, kuidas need ära kasutamised tegelikult on. Et on väga vihti narkot ära määrida sellega. Kas ütleme, politsiin sellest õigust ei ole, et kui keegi on diiler, siis teab seda suur pilt ja paneme siia sadamasse üles? Ei tohi. Seda ei tohi isegi teha kelleski pilte. Me tohime teha sõrme järgi, tohime Euroopa Liidu inimõiguste seaduste järgi. Ainult nendest, kes on kuriteos süüdi mõistetud või kellel on kohtu ootel ja viibivad arestimajas. Sest meil oli nende tõime võtta DNA, sõrmejäned ja fotod. Või siis väeteos, mingi rastmis väeteos on veel nagu sinna siis paljutud arestikandmes, siis võib need asjad teha. Muidu ei tohi, sest meie tõesti aapsus praktiseerisime
seda, et kui inimene mingil põhjusel, no mitte mingil põhjusel, et nii sama külga tuli, et me pilti ja, DNA proovi ei võrla, aga ütleme mingid kahtused, et võis olla kuritega seotud, et mingid nii, et seda ring, siis me võtsime ta ära menetustoimiteks, siis ka samas raames peeti ka pilt inimesest ja võtsime selle enne DNA, et saatsime nüüd laboritesse, et saaks võrrelda, et meil oleks andmebaas, mida suurem andmebaas, seda tõenäosus on parem ja kuna käis suur siis Euroopa Liidu kontroll meil majas, selle pärast me saime natukse suget ja inimesele asjal ära võtada. Eks me talvel oleme suht narkovaba, aga suht suvi on, meid nagu pärsati, et odavad süstivad narkomaani siia ilmselgelt ei satu. Ta on keeruline, kallis ja see ei ole tema koht, aga selline on nii-öelda kõrgema taseme või sotsiaalne narkootikum, et neid ilmselt on neid siin ka suvitajad tulgas päris palju. Kanep on nii-öelda. Jah, aga kõige, no, kõige uut, aga ei, me, ei, ei, ei ole. Aga ei ole. Ei ole, ei ole. Kui on see korgi joob, nende KHV on see, et kui tulevad need, on need üritused, need telkijad ja tulevad siia pidu panema ja siis on vaja kedagi, noh, ütleme tavaselt on praktika näidanud, et kasutatakse naiste peale ära, et segatakse, sest on ju valge maitsetu see vedelik. Keegi sellest aru ei saa, et see sinna sisse segatud on. Poole tunni pärast on ta täitsa kadunud, selles suhtes mõistus on täitsa ära, et on kerge saanud ütlema. Ja need juhtumid on, no lastele ka näitasin seal seda, mõisel ütlesin seda šokiks, aga pärast paneku lõpus ma näitan seda KHV, on see sama, et üritustel need topsid, mis on, ja pudelid, no pudelist joomine käib, täpselt samamoodi juhu tuttav, et me ei tea, mis seal seis on. Ütleme, seda on selle uudselt propageeritajagi neid võtta. Teine asja on see, et need joogikopsid on ülitustud. Keegi on ohtliks välja valitud ja kellegi on see kui kuri plaan. Siis mööda minnes korgiteis sinna joogitopsi kallata ei ole mitte midagi. Et noh, tegelikult on ju laud on joogitopsi täis. Keegi seal juures ei ole, aga seal pärast tullakse ei korks edas, et noh, selles suhtes ei tea. Et see on ütlen selline väikeste kohtade ja ütlen, suvitsuse joomeid ja teide suure noh, koht ja noh, seda noh, ma ei ole saanud ütlen, selles suhtes väga eelmõned aastate juhtumid ma olen vaadanud, aga eks kui ma ise olen kõik läbi kogenud selle suvega, siis ma oskan juba seda paremini öelda, sest et ütlen kolmisi saanud nagu mõnes mõttes hea väljutuse jällegi. Vaid, et teistega ma olen üle 10 aasta koos töötanud kogu aeg, et see on meil nagu see nagu juba süsteem toimib. Et tule Lordi saanud sellest, et see on nagu uus avastanud tama. Igo mõtet mõtet edasi arendada, et pilti päris sadamusse panna ei tohi, aga on teil, kui see on sadatud, ülevaade nende nii-öelda piilerit mingit liikumisest, et no, näiteks anda info saarevahile ja siis ma olen väikses kogukonnas. Seda infot ei jagata, aga ma võin öelda, seda infot ei jagata isegi konstaabidele. Käes üks kriminaal, see ei tegeleb sellega 24-7. Kui see tegeleb kuskilt välja, siis ei tõe võtsuskeid. Konstaabeid ja neid kutsutakse ainult siis, kui öeldakse, et helistatakse, sest meil on 24-7 ja pool telefonid sees. Helistatakse, et kuule tule appi, et lähme jookseme maa. Et on vaja vormis inimest. Ja siis... Seltskonnast muidugi teadavad vormisüüdis mõned mehed käivad siin nagu aega puhka. Seltskonnast ise silma peal. Mis on seltskonnast, kes sinna teie inimest üle? Ilerid. Politsiaarsed. Kriminaalpolitsei seda jälgib. Seda on nimetatud spuhkumised. Meil on suhe, meil on neid suhe päris palju. Jah, kindlasti. Seda mõlemad. Ma ei tea, et me vormsuseks kuulutud neutraalseks soonis, siis me nagu järgsemad alguses, kus öeldi, et mõlemad tulid kokku ja mõlemad kogutasid, seda ma ei tea. Aga esimesi on kindlasti
seaduse kohalt meil päris palju tegelikult suhe. Mul on üks mõte veel, et eelmine aasta pani siin kaardile, Eesti kaardile, et merepääste, Vormsi merepääste vabatahtlik üksus, et on mõte korraldada lastele ohutuse päev, mere, kuidas käitud olla. Ja ma arvan, et politsei piirivalve amet kindlasti on abiks siin sellega, et siis see kohalik eestvedaja meil võtab vastavad kontaktid teiega. Ja põhiline suun oleks ikkagi oma saare koolilapsed. Ja siis, kui on jõudu ja jaksu, siis võib-olla väljastul ka kuidagi seda protsessi ja omavahel seda mõtet siis jääb talutama. See on tegelikult, ma ei ole meil siin nii kaugele jõudnud, et seda merepäästet, sest merepäästega ma olen suht püüdunud Argento vasti. Käisin mitte koolitsu, aga sain vabatahtlike merepäästjate noorot, siis oli selline kutsutud kokku toimiv. Mitte toimiv, aga sai alguse selline asi nagu kõnelus pool või selline asi. Siis see päris huvitav üritus oli. Seda tõttes valavalikogu kultuurikomissioon oli see idee, kõne koosolek oli see, õigem nii. Seal oli, ja seal siis merepääste esindaja siis katusorganisatsioonis seal rääkis, sest ma olen seda tagema. Aga meil oli oma täpselt sama plaan, see sama ootuspäeva raames, kuna see kultuurida Lauri. Ei ole kõik meil väga see kõik, nimelt selgelt. Temaga meil jäigi, et nüüd ta pidi mulle nüüd ütlema, et kus platsin peame lõpuks teeme, aga selle surpi laag või, noh, see surpi laag on ka, nagu ma sain aru, et see on siin oma lastele ja et siis selles raames, kuna meile tulevad inimesed saare peale ja me varustusele ja asjad toome selle piirvõrge suure laatriga ja väiksed laatrid toome ka siia, et siis nähku oli, et mõtte ja laulijatega rääkida, et teeme seal sadamas, no mitte sadamas, või seal, kus see, ma ei tea, kus kohas see päts on, veel rannas, et seal teeme siis selle nagu mereohutuse koolituse kõikide. Et sinna saaks tegelikult kaasata aga merepääste ja samas ka kõik, noh, ütleme selle, kuidas organisatsioon ise läbi, noh, lihtsalt see, ütleme, demo läbi mängida. Selline mõte. Ma ei saa mõte, et sidu need asjad ära, et tuleb ühelt poolt, kui ta on selline fun, eks ole, teistest küljest saab ka selle teadmise, kuidas ohutud siis vee ääres nagu käituda. Et kui ta lihtsalt öeldakse, et ma tulen kohale õpetama, et see oleks nagu see üks, nagu see sünergia teki nagu positiivne, et see on nagu mitu asja koos. Ja on tule poole ja kõik asjad on nagu koos, et selline... See oleks õige meie mõte, jah, et... Ma kutsusin ta mini ohutuspäeva, sest tavaliselt need ohutuspäevad on mega suured ja aga siis meie nagu mõtlesin, et teeme mini ja siin sai isegi turvavirmaga räägitud turvavirma, et see on siis USS, et tema tuleks ka, et kui on inimestel, tema tuleks noh, ütleme, et kuidas oma need, kes tahab näiteks mingit videovalvuri või asju või mingit valvisüsteem, et noh, kutsusin ka, et tule rahvasekka, et see ei pea midagi siin maha müüma või midagi, aga tuleb, et võibolla on siin kohal inimesi, kelle on küsimus, et ma tahan hakata oma seda paigaldama, missugune kaamera näiteks sobib või need asju saab küsida. Et ja see ongi, et politsei tuleb ka, tuleb nagu sellise, et me ka nagu siin rohkem tegeleme küll lastega, sest seal oli ka plaanis selline asi teha, kas nüüd lauliga tegi jõudnud järendus või et kes nüüd selle võtaks, mina pakkusin, et nemad võiksid ise selle teha või siis keegi on üldsegi väga kogukonnast on keegi väga huvitatud sellist asjast nagu seda ürituse raames ma olen vaadanud, et väga kõva asi ja näiteks ma ise kasutasin ka seda on see, et on tehakse lastevõid selleks, et nende samadel üritustel kui me oleme teinud meid ohutuspäevi, nüüd ma olen kahes kohas, ma olen kasutanud seda lastevõitu.
see on õpp, ma nüüd oli koolides oli, ma kodanike päevaks tegin kooli, siis kus juures rahvas tuligi ja tundub, et rohkem rahvas kohe tuli sellega juurde, noh, külaelanike ja kogukonda, et laste hoidu, ta tuli selle oma väikse lapsega, see on teelkvist ruum, kus on siis nii politsei või kas politsei on sinna tulnud juurde või siis on kõik sellised, kes vaatavad multikaid, vaatavad filme, vaatavad, joonistavad ja siis on nende lihtsalt on hoitud. Me on ühes alas hoitakse, noh, nagu hoitakse, nende kogu aeg mängitakse, tegeletakse, et aktiivselt. Sama aeg saavad vanemad saavad käia, siis mis neid tegelikult huvitavad, nad saavad minna ja uurida lähemaseks, et isegi käies mõnel üritusel ja laps on kaasas, siis tema natuks aja pärast on tüdinenud, kui sina oleks huvitatud sellest, et tahaks küsida, see näiteks on, tema ütleb, lähme minema, see on täpselt nagu see sügises sügis. Et ma olen neid pulle kodus näinud küll, et kui sa vaatad, et lähme edasi, et nad on jäätmist. Et on selles suhtes, see on, et noh, seda on laste hoidu, nagu vähem politsei nagu väga enda peal, ei tahaks võtta, me laulinegi pakkusin, et järsku nende on keegi, kes tahab selle laste hoidu just võtta või on siis täitsa vallast olemas, kelle inimesed või siis mingi külaselts tahab teha sellise. Et me abiks oleme, aga noh, nagu sellesse sinna oma ametnike me kinni panna ei tahaks, et me tahaksime rohkem hoida väialineid. Et tegeleksid tõsist, noh, mitte tõsist asjadega, aga just sellise tutvustavad asjadega. Siin selles mõttes on tänuväärne algatus, et väikelaste vanemad on ka kindlasti, ma arvan, et üks väga oluline sihtrub sellise veehuutuse päeva väikele lapsede veehuutuse, see on väga tõsine teema. Et see on see tahtsime jah, seda sõlti, et see on Lauriga ei jäänud, et päevast ei kokkuleppe, kui me siin enne paari kastavaga kokkusime, seda lang väike panime, kuupäeva väike panime, et siis õige, et ja enda maailma maa, et siis tuleb see, kuna on suurti laager, siis on ka väga kohane, et see on mingi nelu toimub seal DRSP ja see on vist mingi bändi ja mis asjad sa kõik, ma ei tea. Ma ei tea, mis see kultuuri ka on, ma selles suhtes tean, ma olen nii, et siis leidsinigi, et see on ütleme selles suhtes, et on selle veeohutuse suhtes on kõige parem aeg neid asju teha, just näidata, kuidas päästetakse ja lasta inimestele endale ka proovida, siis kui ma olen suvel kõige suvel maailm. Siis ma olen teinud seda asja, ütleme seda veeohutust, ma olen teinud aamalikus. Ma olen käinud, mul on nõval, on terve suve läbi, on rahvusvahelised aamalikud ja see igal poolt maailmast on lapsed. Ja siis me käime seal üks päev tegemas, laamli päev käime siis tegemas veeohutust, kuna on käinud seal urmas. Ja seda, et me käime spetsiaalselt asemel, et tõesti panna need skafandrid selga, kuidas õieti seda vesti panna ja kuidas üldsegi vee järjes olla ja mida teha ja siis noh, sellised asja me tegelikult teeme tõenud suve läbi. Nii volikogu liikmed, on meil veel häid mõtteid. Kui täna ei ole, siis juba edaspidi kellelgi midagi tuleb. Ma võin saata. Kui saab tuleks kuidagi välja see ka, et kas see teatamiste arv on nagu paremäevad. Viimane kord, kui siin selle teema juttu oli, siis oli see noh, esine oli. On ka väärust põhimõttelda. See ongi see, et siin oli üks, kes teati, oli seegi, et teada tuli, et aga ma jätan selle teati infoks, et Riigi liigi ei saa tulla. No. Et ma nii sama, et ma siis sellega nüüd tegelikult selle teati siia maani tegeleb ohvri abi, tegeleb sellega väga aktiivselt. Siin selle teate selle perekonnaga, kelle kohta see teada tuli. Ja see, aga teatud tegelikult tuleks, et alati nüüdkis, et noh, see noodustuspäeva ka seda otsume propageerida. Me võime kaugel olla, vesi vahel olla, aga me tuleb. Noh, see on see võtta, et
Kas on aegidega välja kujunud niimoodi, et rohkem kui mingi ei tule? Eks need juhtumid on kaalud, kus on teatatud ja... Jah, ei ole tulnud. Me ei saa ju tulla nii kui nii. Jah, on ka sellised siit. Eks see info tuleb sealt esitada niimoodi vastu ka vahel. Mina olen enda, kui piirkonna vahel, siis mina likvideerisin seda endale ära. See on mõndi, mõndi asjad likvideerisin seda, et meil on kuulegi, et ülegi olnud on päästagi vahetused, et ei ole, ei ole vähem oma vast vahetsust enda vahetamiseks. Ja peale seda, kus kohe sütlen ära, et meil on hetkel võimatud, mis saab tulla oma vast vahetsust vahetsis. Ja ei olegi midagi. Paar korda, paar ekipaasi keesid vabast vahetsusest väljas, peale seda lõppes see kohe ära ja jõuti kõik ära teha. Jah, lihtsam on tööle käia, ei teha see ära, kui käia vabale. Ega muud moodi ei kasvata. Aga täname siis oma valla kostnabit ära kiuritama. Kiuritama. Jah. Ja jõudu! Taavist! Lõpetame siis sellega meeldima kohtumise. Me läheme edasi oma päevakorraga. Päevakorra punkt nr. 2. Eelnõu. Kusole kehitamiseks detail planeeringud koostamata Saksi külas. Ja annaks siis sõna täna Tanel Miks. Ja see põldu on siis ikka paljus.
Põld on 2-3, jah, sirka. Põld on see juba. Võib-olla isegi rohkem. Nojah, ei tea. Põntamata punad kõik. Jah, see läheb veel edasi. See on siis mingi metsa aeg sees. Natuke kogeda metsa on kusine. See koht on looline igati. Meil on rohkem midagi seda. Ma elan oma sellest. Õue elab, aga see kiski. Ja plussiks on veel, et elekter on seal samas lähedal. Ei pea rajama hakkama. On küsimusi? Ei ole. Panen siis hääletusele antud volikogu otsuse eelnõu muutmata kujul. Kes on selle poolt? Palun käega väkku anda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kes on vastu? 1. Üks ei hääletanud. Seega Vormsi vallavolikogu otsustas anda nõusoleku ehitamiseks detailplaneeringut koostamata Saksvi külas katastriüksusel 90 701 001 07 53. Tänan teid, volinikud. Läheme edasi päevakorraga. Päevakorrapunkt number 3. Eelnõu nõusolek ehitamiseks detailplaneeringut koostamata Lagise katastriüksusel. Palun, Tanel Viks. Tänan, võtame selle plaani lahti. See peaks nüüd olema see Kerseti. Kerseti valvemaja juurest, mis läheb nüüd Hällega koolis. See sama teed. Ta valvemaja seal ja tegemist on siis suisa vana küla koha peal, siis see küla ongi olnud siia poole. See on vana mudameldi kohad ja asjad, et siin täiesti loogiline üle tee, sellest üle on vist ka väljastatud, kas oli puurmõnide või intekki vaatis. Kuhu ta siin ehitada saata, või oli märgitud, siis siia metsaserva või? Kuskil on jutt mingitest vanadest fundamentidest. Jah, see algpool on need fundamentid. See on täisnud on päris. Kas see mõte on siis nagu raeda sinna vanade fundamentide peale või kuidas? Sellist täisust ei ole sellel taotusel olemas. Vaatame, selle hundi piir on mingi fundament. See algpool on, seal siis küla on läbi kohtunud niimoodi. Selle koha sees kuskil. Ja see on täisnud seal, 4-5 vanad. See küla, mis on praegu ülevad, on vanasti jooksnud sinna allapool, siis juhul sinna poole mesa peal välja. Kas see peaks täpsustama seda sinna, kui luba tehitada, siis mitte põllu peale? Seda jah, ma olen nõus, et seda võiks täpsustada. Et kinnistu piires mitte põllu peale. Vaja, keegi on lahki põllu peale. Noh, peab laugil, aga igaks juhuks võiks täpsustada võinna. Mida ei võiks seda? Äkki peastama. Kel oma sõnna? Jah. Valja oma sõnna. Ja mis siin on plaan siin? Samat moodi elama kui rohma. Aga kuivõrd kogu nõudes Vormsi saar on detailplaneering ala, et miks detailplaneering ei ole? Ei ole. Ei ole. Kus kohti olid? Detailplaneering on küll. Ei ole küll, aga see valimukula ongi valimukula. Ei, ma küsimki, et miks siin teha see elata? Jah, aga üldi mul on see, et näed, et nähtud alati, et kus see koht on nagu loogiliselt täna, nii loogiline, mida oled teha, või nii loogiline loogiline, seda enam, et see on olnud mundamendid asja. Ühe... Siis see on väga vaikki loogilise loogiline. Ühe sellise elamise, ühe majapidamise mõttes ei ole nagu midagi planeerida. Küsimust, et sellest peab. Kui sa hakkab mõtlema, mis on ülesanne, et selle juba... Kui elektri on lähedal, tee on seal samas, on ju... See läheb selle liin läheb, aga kus ka saad selle saad enda? Liin läheb läbi kinnist. Liin läbi avaldi võetakse see ruu tänapäeva maha. Siis ei ole nagu... See ei ole midagi planeerida. Kulasest nõudest. See läheb läbi selle heda, mida peab. Liin on võibolla... Tee on, liin on, mundamidid on, vana kõva koht on, et siin ei ole midagi võitud.
võib-olla on isegi võimalik siis... Kasus on vesi ka. Kasus on vesi ka. Võib-olla on naabritel võimalik kokkuleppele jõuda ja siis elektriga liitumine odavamaks teha. Kuna minu teada Urmanil ka täna... Siin selle ka ei ole vist liitumist tegelikult. See, kes selle on, siis... See on tõelda, jah. Jah, see oli mingi kusna kallik. Seal on jätkaks selle elektriviitumisest paasse saaks kõigepealt soostama. Kas oli mingi täiendus enne osas? Kurmas rääkisid nüüd või keegi rääkisid? Täiendus oli see, et siis kinnistusel mitte põllule. Mitte põllule. Aga selle saab juba projekteerimise hinnud, et võiks panna. See projekti minu mõttes ka seda. Aga igalt loogiline koht, aga kõikide parametrid järgi. Ma olen maja pitaa koht. Projekteerimise tiimust valist. Ma ei tea, mis arvus on. Ma ei tea, kõik seda otsust ära märkida. Ei, kas mitte põlumane. Võib-olla üle märkida. Ei ole midagi, kes seda informeerima. Ehit Floaga on saanud teiesti ka seda. Kõik on ettepanud. Terve kundle peaguma, mis juba pärast siit. Põlmad on rajuline peaguma. Tuleks ikka selles on maa. Maa ei liht pala. See ei ole erinevad asjad. Tegus üks maa juba. Ei, kas ei kohi ka. Kõrval on oma kõnteks, ei kohi tõsid ikkida seal pool kuval täis võitada. Ehit pala on jah. Ehit pala, siia tohib vähintada nii suure asja. Sitten on tämä heitsala paikassa, että se on kohdassa. Mutta eikö se ole tehty, että joku pitäisi siinä sen järjestelmään? No jää, siis on lupa heitsala, että ei kehitys palaa, että se on tehty. Tämä on samassa, mitä on se, että kuitenkin, että on ikään kuin saa ympärätunnasta ja tullut pidämmäksi. Miksi se on tullut tähän ympärä, siis tema põllu pidämmäksi? Kas nyt on? Ei, se põllu edasi jo, põllu ikka põllu. Aga ehitled, aga sinna ei tuli. Aga siis eelmine kord kaduski ära juba. Ma ei tea. Oota, ma ei ole. No, kehest on nüüd kohe osa läsida. Millised on ettepanekud? Pähkama tervet mõistus. Noh, ilmselt kõrgi müüvi. Palju määrestus on, et oled ettepanekud. Hea võimus, kui ta on hea ettepanek, et üks määrata selgelt ära ehitusala. Ja teine lisa tingimusena, et põllu peab ära või ehitada. Jah, mis tegelikult ühe asja kohta. Ja mingis kuna juhe jookseb sinna aparaadi külge. Võib lausada siis sigeustada, et määratuks ehitusalaks. Küsimus, kas me saame siis täna edasi minna? No teine ettepanek, kui palud ära määrata ehitusala ja siis tuua uuesti. Ma ei tea, me oleme tulevad seda kotetama. Selles mõttes, et projekteerim tingimustus pannakse nii kui ilmselt, kui nii kui täpselt paika uud ja seal on vähe ehitatud tohid. Ei, no vaid oleks... See vaid oleks... Tal oli informatiivne see, aga võid öelda maja sinna põllupõlve joonistada ja luba selleks ei saa. Paneme, äkki oleks mõistlik panna lause sisse, et määrata projekteerimistingimusega ehitusalaks, mitte põluala. Ja ongi probleem vahendatud. Kuva kärast võib olla selle pärast. See on üks vajakõik ja peab asjad olevad. Aga miks sellisel puhul ei võiks tulla ikkagi juba konkreetse ehitusalana see taotus siia volikokku, siis ei ole kellegi mingi küsimus. Et me teeme juba erandi nagu üldplaneeringu mõistes, eks ole, et me laseme või koostulastame ilma detailplaneeringu koostamata selle grundi ja selle toimumis. Et miks ta ei või juba siia hästi konkreetselt tulla siis? Et ma tahan sinna ehitada, sinna metsa tukka nii suure platsi peale. Võiks tulla? Võiks tulla? Võiks minuga, siis me peame lihtsalt... Ei, võtta sõnastas, võib seda taotus veel ära märkida, ma olen tiidegi, et ma olen sinna või ehitada. Aga see, kui sa projekteerima oma lille makkadele, see ei oma anda mingit jõud, et sa võid seda võid ja sinna pole mõni. Kas see ei kohutka sind sinna ehitada? Ei, loomulikult ei kohutka. See on, küsimus, pihus on, vaata, siin on kaks asja. Üks on juba see, et kui ma ei vaja kaitse, siin on orienteeruv ehitusala. Nii suure krundil on mingi orienteeruv ehitusala. Ma selle määrad ära, et ma ei ehita sinna võllu peale, ma ehitan
mingid asjad hakkavad sisust peaks olema sellisel juhul juba projekteerinud väga täpselt juba. No jah, mingi visioon on, kuhu ta saab, mida ei ma saan kindlasti selle peale ma võin nagu 100% kõtti võtta, et siin samasse metsasele alasele või mitte põdu alad ongi planeeritud, kus on fundamentid vajavad asjad veidele. Kus seal kundi piirides jookseb see elamu maa piir? Ei, ta ei ole niimust asja. Seal määratakse õue ala, siis projekteerimist tingi. Õue ala, elamu maa on erinev asjad. Et ta jääb ühegi maa on maaks, siis kuhu määratakse see õue ala. Maadulis maa siis määratakse õue ala. Või ma võin veel siit kirjata. Teine lause on see, et määrata siis, ma ütlesin seda lause, et projekteerimist tingimustega määrata õue alaks või ehitusalaks siis mitte põlitma. Ja see ongi kogu. Aga see täiendus, mis ekraanil on. Mõte on ilusamaks kirjutada, aga nagu mõte... Jah, noh, põrnumaa... Ilusamaks kirjutada, sa kirjutad tegelikult kolegramaks kirjutada kantseliitidest. Praegu lihtsalt eesti keeles öelda, kõik see on taugel. Aga kui kirjutatud asjanikuks ei ole. Siis on see, et kui tahab ühitada põllumaana, siis tal on otsusega vastuolud, siis ei saa väljastada. Kas projekteerimistingimuste juures on see? Kas meil skeem siis kuhu ta tahab? Projekteerimistingimuste juures on üldjuhul määratakse tegelikult ära, see on kaks asja. Määratakse mingit kuju peale, et projekteerimistingimuste antakse, et kui suure hoone sa tohid teha, eks ole, milliste parameetritega, kui palju avihooneid. Ja kuhu kindlasti peal kaab? Tegelikult mitte. Aga sa võid seda, aga seda võid seda määrata, sa võid, selles mõttes sa ei pea oda vanema paika, kui täpselt seda kasti, aga sa võid määrata ära, et see ehitusala on see, et selle piirs. Õue ala jääb selliseks, jah, õue ala on määrata. Seda võib olla, kui ta annab veel ehitusingimust, projekteerimisingimust paandab. Määrab ära, et võt see, et sinna saab. Kus on linnas või asulast, siin kuskil mingisugune kõndega, et õige suvalise kokkude kõndiga ehitada. Siin hakkab mängima muud naabritega, kujad ja asjad ja muud loogika, eks ole. Seal märkatakse ära, et sul tõib seda ehitusolus pindaru, näiteks 220 suurt näiteks. Ja siis kui on ta nii suur ala, siis siin on võimalik seda kitsetada selle sama ehitusalaga. Ehitusala märkatakse siin sees ja kuskil on. Siis pärast vaatakse vastavad ilmakaartele, mingil on kuule, ma ei tea, võibolla, mis siin on, kaeb, mida iganas, mingi loogika panekse võib. Ja see kisendus võetakse põllumaal ära, et sinna poole ei saa, siia poole saad. Kui see tüktu veel tuleb, siis palume valitsuse tulla juba, et inimene annab toob kohe ära selle skeemine tulla. Rääkid on, siis on see. Omanik on meil teises toas. Omanik on meil teises toas. Küsimus selle varamusus, kas või peaks... Meie lihtsam jah, et me oleme sellise kasvab hästi, me oleme kutsuda omaniku seisist klassi kutsuma. Põhimõtteline küsimus tuleb see, et sellistesse programmatilistest piirkondades võiks olla hästi konkreetne. No jah, aga me ei ole mõtet ju tagasi, pole mõtet tagasi ka lüpata, eks ole. Vaidus on, et seal on see vana küla, nii. See on tee on see elektriliming, nagu kõik on kaevu kaanud, kaugus misi kaanud. Kõik on nii kaanud. Siin on põllu. Meil tekis siin võits. Ja kuhu maja käleb, see pole kaevab. Pane see. Maja on tärp õue maa sinna. Siin on vanad mingid kas pirni või õunapuud. Siin on maakivi kender on sisse kukkunud. Siin on maja fundament ja kaevukoht. Ja seal on veel see suur kivijunnik. Kas volinikud soovivad, et see oleks kuidagi krüpsuda peale tõmmatud õuala piir või... Me täiendasime seda ettepanekuna praegu eelnõu, et... Aga ma teen sinna, et isegi saa ütleda sinna siis. Särane täiendus on. Kas volinikud soovivad seda lisa kaasliikest? Ta võib sinna juurde tekida, aga see selles mõttes juba halda. Aga ootame ära siis, kui valmi sa selle ära teed. Nii kaua läheb edasi. Täna ei valmi, mis ütleb, et jah, ma ei tee seda. Aga homma kinnist omad kinnist. Ja kui on siis teistmoodi midagi. Selles mõttes.
Ei voi muuta on yksi, mutta se olisi sen vuoron. Selvä. Ei ole vain siellä. Katkeistan hetkeksi siis päävaroitunti numero 2. Lähden edasi. Päävaroitunti numero 3 katkeistan. Lähden edasi päävaroitunti numero 4. Eelnõu. Rälbi ranna üldplaneeringut muuta, kes täidplaneeringu algatamine. Keskkonnamõjude strateegilise hindamise mitte algatamine. Annan sõna siis härra Tanel Viiks. Täna, et oleme nüüd jõudnud siis ka Rälbi rannaga nii kaugele, et algatas ka teadusnud ära. Et siis tänase päeva seisuga on meil algatatud erinevas protsessistaadiumid, et siis Rumpo, Uuspüü, Norpüü, mille avalik arutelu peaks kohe nüüd tulema. Me võib nädalas jooksul ja nüüd on siis Rälvi kord. Et ega siin muud lisada ei ole, siin on sisendid on saadud. Osane sisendid on mingid päris vanad ja Rälvi on ka oluline koht, siis nagu selles mõttes, et see on üks. Arvestades Vormsi asendit on ka see merepääst kohapealt üks oluline sadam, ehk siis reageerimiskiirust kõik ja muud arvest. Et sinna läheb natukene rohkem kui tule aul. Et muud hetkel sellest kaadimist täna ei ole rohkem nagu. Üks nüanss kerkis esile. Et selle tehtud, mis on täna tehtud, on seda uue muuli osas hakkab tekima protsess, et veevahetus ja vahes on häiritud. Ja hakkavad looduses teised lõhnad tulema mere poolt ja selle rannaala väärtus seeläbi hakkab lahanema. Tema näite korra, kus on see uus muul ja kus on vana? See uus muul on see, aga kus on vana? Parem üles. Ei, otsa see. See just on see problemaatiline koht, on siit see uus muulist alla puhuda. Siit peaks olema läbi lõige tegelikult, see peaks siis olema läbi lõige. Aga see vist on projekteerimine küsimus, oki mitte detaile ajama küsimus. Ei, seda küll, aga lihtsalt tulevikus arvestada. Seda hetke silmas pidada. Sest nagu ma aru saan, on see mingisugune väga ammune probleem. See asi on seal paargi aastat. Paargi aastat on see asi, see on seal. Ja mõjud hakkavad nüüd tulema. No jah, sest ma mind ju kerkib ja... Tootsud sisse kogu aeg, kui reineral ei viiju. Ja siis järgi, mis tähendab seda toodum aastat kerkib veel kiiremini. Et mitte lihtsalt toomulik kerk pluss sademel. Sama efekt on mulle tegelikult Rumpo ja need raidude vahel. Kus on seal ka ju drastiliselt tõud, mitte selline kogemiljand juba. Seal võib-olla on mingid muud tegurid ka veel seal. Süvendus mudalist. Siis see on ta kandnud, aga see paar vaatar on varsti jõutanud läbi see. Volikogu liikmed, küsimus ei ole eelnõu. Aga siis peale külaga on, et meile külanõu. Ühingu ennähene ei arvnud mingi teelde kastus, et kas külad on mingi andel või... Külad on olnud sisendid ja külad on oma joonistudetus juba päris tükk aega tagasi. Minu arvnud aastal 2013 üldse. Ma mahtu rääksin, et ei olnud vist praegu. Poote kohas. Et praegu hakkame planeerima, siis tuleb laua peale ja siis... Siis ta külas arvnud. Selge teema. Panen siis hääletusele antud otsuse eelnõu muutmata kujul. Kes on selle eelnõu poolt? Palun käega märku anda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kes on vastu? Henri ei hääletanud. Aitäh! Seega Vormsi vallavolikogu otsustas Rälbi ranna üldplaneeringut muutva detailplaneeringu algatamise, keskkonnamõjude strateegilise hindamise, mitte algatamise. Tänan. Ettepanek, et teeme 5 minutit vaheaega. Üleks. Seda kõlebi jääb.
Kohustust seal alas. Tegelikult ütleme nii, et ei, just üks. Sulle ei saa olla uus, noh, mis on nii, et uus ehitusel on. Uus ehitusel on kohustus? Jah, ja vanal ehitusel tegelikult sul on võimalus. Asi on niimoodi, nii keegi ei saa sind sundida, et sa pead nüüd liitum. Sulle rajatakse, kui sugas küsitakse, kus on need liitumispunktid asjad olemas, need rajatakse nagu välja, aga keegi ei saa sind sundida. Eks see on juba seal liitumispunktis sinuni, või parandab liitumispunktis jah, selle majani või hooneni, on nii-öelda sinu muu raha. Ja keegi ei saa sind sundida seda kulutust tegema. Aga uus ehitusel, jah, kui uus ehitus toob, ma tahan nüüd teha maja, siis sul on kohustus liituda ja sa ei saa endal ajada enam seda. Ma aga kui sul vana maja kõrval ei ole ka puurkaevu seda puurkaevu puuril, siis seda puurkaevu puuril. Siis sa ka ei saa. Jah. Sõnnaks ei ole. Ei, sa ei saa täiendavaid, sa ei saa teha täiendavaid autonoomseid vee või kanalisatsiooni rajatisi. Jah. Kus on niisugune määr. Tuleb võtta ära teha siis. Kus juures siis hakkavad järgmised instantsid hakkavad puurima, et puus oma reo vee suunud. Jah. Kui sa oled selles alas, siis kas sul on pressis või on sul mis asi? Siin ei ole nagu kahtelgi võimalusi. See on tehakse nagu status quo. Jah. See siis külmutatakse edasi. Mul on see tünn olemas seal maas. Siis sa või sa võid edasi seal tünniga surma. See võib surma. Kus juures tegelikult kui... Küsin on nad edasi, mis moodi see tünn või? Ei, sa keelast. Ei, mis moodi see tünn tähendab kui niimoodi? Küsimus on see, kas tünn vastab nagu... Tünni kõrus jääb seal vähe. Mingi hetkel ta ei tule seda kontrollitas tünni öeldes. Tünni kõrval on ämber. Teine asi on see, et tegelikult mis ajal sul on paigaldatud. Ma sul tehti ka ajal. Jah, mis ajal on paigaldatud, millal terve saar muudeti paigaldatud põhja või alaks. Ja leegi teile. Ja kui kumpad, siis millal kõigagi kumpad teed võist ära. Nagu me näeme, et selline pealt teha lihtne ja formaalne dokument on tegelikult päris palju nüansseid sees. Ja nii ajalise mõttes kui ka kohutuste mõttes kui ka... Aga ma saan nüüd aru, et nüüd moment, et see teema tundis kõik sellest üles, et ei ole seda trassi, nagu seal ütleme, seal kaalumaja kohtmist oli ja siis see toivu selle tööpõlikast. Et selle pärast on see teema. Ega kuna ei ole saanud. Ei, siin on küll, aga just enda seda võtta, kus see uus teem oli maha. Ma saan sealt pildivalt ei aru. Et selle pärast ei see kaalumaja kohtmist. Ei, minul oli see küsimus, aga tahab vastas ära. Ma olen sellest, ma saan, ma ei ära. Trassi tead sealt mööda, selle mõttes ja see on väga okei. Sa ei saagi riigi raha eest planeerida trass tühjale krundile. Ei, selge, ma olen enam siis aru. Aga meil on vahel siis trassid valmis ehitada, see on vaja kikist raha saada. No jah, see on olemas. Pärast see, kui tõmmasid aru trassi, nii mida siis tundi ära siin jäurama. Nii, ega ei ole viin, mingi küsim. Minu ei ole. Mina arvan ka, et see ei ole. Tundi ära jäurama. Mul on muidugi tundi, alla tundi ära. Kui Tanel tuleb mulle selgitada, et miks me oleme teinud selle ala niivõrd suuremas, kui inimestel ei ole soovi liituda? Miks see on läinud nii? Vaata, siin on see, et me oleme kunagi vastu võtnud otsuse, vastu Haapsalu veevärgi aktsionäriks teinud selle investeeringu ja see on projekteeritud ära, et oleks vähem ehitada. Sest muidu see punkt ja kogu see asi siin ei toimi, see lõpetab nagu toimi, see üks öelda ära, absoluutas käed püsti, ütleb, et sorry, ma ei taha seda teha. Ja siis hakkavad kõik oma lõpuks aukepuuri omasse. Kas on nii? See on asjadus üks kui teine asi on see, et seda, ütleme, see ala, mis määratakse ära, siin on teatud loogika olemas. Et ta ei ole päris niimoodi, et üks meil tahab, teine ei taha, siis jälle tahab, et see niimoodi sellest ala keegi ei joonista. Ja trass ei saa niimoodi. Et ikkagi see on ala ja sul on teatud kohustus selle alas. Kas see eeldab seda, et ühisveevärgil seda huvi ei ole, et see asi siin töötaks? Et täna peab hakkama vald survestama kinniste omanike, et nad astuks sinna liikmeks, et nad kasutaks seda vett ja vana vett. Vana vald, nii projekteerimise käigus küsitakse kinniste omanike nii kui nii. Need samad liitmised punktid ära. Ja see paneks väga täna seda vaikalt ehitadeks nagu välja. See on asja juures, see tähtsab valdki ära. Hoolimata sellest, kas ta liitub või liitub, see liitumispunkt ehitadeks välja ja märgitakse ära.
Nüüd see, kas ta on liigu liitunud või liitunud eriküsimus, aga selles mõttes on Urmas väga täpselt nagu mainis, et ega majanduslikus mõttes ja tasuvuse mõttes on see suur puhast ja kõik see asi on suur nonsense. Siis majanduslik huvi ei saa kuidagi olla, see on niimoodi selline miinusprojekt ja aga küsimus on see, et kui asja on juba tehtud, siis teeme ta siis lõplikult valmis. Aga mis hetkel ta muutub nagu nii miinusprojektiks, et sa tüpad asja nagu nii olnud tagant ära, siis on väga raske oma teed. Ja rohkem liitumid tuleb seda suurem tõenäosus on, et ta nulligi peale. Just. Aga siin küsimus siis, kas selle survestamisega, et need liitujad tuleks, peab tegelema vald või see ühisveevärk? Veevärk ikka. Tegem veevärk. Tema on huvitav. Aga kas ta tegeleb selle? Üldise tuge sinust? Ei, tal ei ole täna ju olnud projektigi. Nüüd ongi see, et kui see on kava tuleb, eks ole, siis tuleb see reove kogu või sala, siis tuleb projekt ja siis ta hakkab nii kui nii hakata suhtlema. Siis see protsess näeb nii välja, et näiteks inimene liks on krunt siin ja tema võetakse nii kui nii ühendust, küsitakse, et kuule, kui sa tahad oma liitumispunkt. Ja kui ta ütleb, et ma ei tahagi, siis minu teada on vist nii, et see igal juhul see liitumispunkt ehitakse välja siis juba suvaliselt. Sinna tema krindist vajad, et kuski paneks need punktid nagu paika. Jah, jah. Ma saan aru, et kohalik omavalitsus siis ikkagi ei hakka selle asjaga tegelema, et ta läheb nüüd inimest, kuule mine sinna kraani juurde võtta vett. Me saame ainult südametunnistusele kogutada. On üks variant ja teine variant on siin teatud nüüd protseduurid tõesti, et noh, see näide on see, et vennaga on mingisugune nõukaaegne kopsik maas seal, eks ole, mis leki, mis jää vastas ertidele ja igast muud asjad või puurkaarega ka kaevu vesi ja vasta asjadele, siis läbi selle saab keskkonnaamet nagu, või noh, ma arvan, et on keskkonnaamet. Mingid institutsioonid. Institutsioonid, ma ei ole juhtu öelda, kes seda nagu kontrollib. Keskkonnainstitutsioon siis. Saab nagu survestada, aga mina ei saa nagu minna püstuda ka arve juurde, et Aga siin on üks näide vaata sinu arvist, et teab see viimane, et see kollane maja näeval, eks ole? Nii. Nad võtavad seda oma kaevust veel ju. Nii. Ja nüüd hakkasid temad ju, neil on ka mingi tünnid seal maas, sest X ajast, eks ole ju. Kus palutu kollane? No see vaada maja vaata. Ei, nad on liitusid. No jah, aga neil oli ka ju, et te peate liituma. Ei pea, aga ei avalduse veel, et liituda. No ja nüüd nad maksavad selle kanalisatsiooni, nüüd kuidas panevad sinna oma kaevule veel need võõdukid vahele, mis läheb kanalisatsiooni, eks ole ju. Ja see inimene ju nüüd maksab raha. No loogiline. Ja ta saab ju teenust. Ta saab ju teenust, jah. Aga paned oma tünnis nema maja. Aga siis sa ei maksa raha. Sa ei maksa viiest tasuta raha. Tühjaks. Mida saab vald teha? On läbi purgimistasude. Tasuta ära. Jah. Eks siis pange purgimistasudid. Okei, ma ei tõstaks seda teemat siin kaua taga praegu täna ülesse. Aga ütleme nii, et seda ka täpselt nii on, nagu on siia maja on kevadas. Kõik on sõjaaeg, tünnid killu hooke tõesti. Kontrollima, et palun näita oma kolmis viidungid nagu ette, siis ma ei julge täna öelda, et väga palju teil on nagu. Kui sa ütled ise purgid, siis see ei ole. Sa nagu korsta tükkimisega päris niimoodi, et sa võid tosiaan 1-3 aasta ja kõrnegul pääse kordata. See, kui sa kumbaga metsa selle koha, et ma olen väga õhkisel heale, et ma ei loseks seda siinit pudelist välja tagasi. Aitäh! On tulnud ettepanek panna eelne hääletusele. Kas me hääletame Urmas ettepanekut? Mina võtta ja volikogu esimesel pane hääletusele ettepanek. Volikogu liikmed, on veel küsimusi Taneliga? Ei ole. Panen hääletusele määruse eelnõu. Vormsi valla ühisveevärgi ja kanalisatsiooni arengukava aastateks 2015-2026 kinnitamise. Kes on antud eelnõu poolt muutmata kujul? Palun käega märku anda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Üks ei, kes on vastu? Üks ei hääletanud. Seega Vormsi valla volikogu võttis vastu määruse Vormsi valla ühisveevärgi ja kanalisatsiooni arengukava aastateks 2015-2026. Tänan volinikud. Nagu ma aru sain, see eeldab siis hulle rahvale
aktiivsemat osalemist ühisveevärgis ja võimalik ka teatud protsessides hinnatõusu. Läheme edasi päevakorraga. Päevakorrapunkt number 6. Eelnõu Eesti saarte kogu Vormsi saare esindaja määramine. See küsimus on nüüd kerkinud meil päevakorda suhtlusest saarte kogul, kuna eelnevalt kui valisime vallavanemaks Anel Viksi, siis ta ei olnud veel selle süsteemiga väga sina peal. Ta oli poolt, et las see teema jätkub, nii kui vanem oli, aga tänaseks on olukord teine ja meie vallavanem arvas, et kui tema on saare esindaja saarte kogul, et siis asjad on talle rohkem läbipaistvamad, rohkem selgemad, kuna peab ise minapidi juures viivima ja olema. Loodame kõik, et siis tekiks ka sellest rohkem tulu ja ei tekiks protsessi, et Vormsi saare esindaja on lõpuks keegi teine, kui mitte see inimene, keda volikogu otsustab saata saare esindajaks. Palun, Urmas. Kogu see protsess, mis seal saate kogu võimalikult toimuvad jäästi, et mis seal täna, mis on sellel kogu sellel määramisel on tehtud korralik analüüs ja see tegevus täna sellise ei vasta nagu lihtviisil nagu seadusele, kus need esindatus seal nagu siis selles seltskonnas siis nagu määratakse. Et mul on küsimus, et kas see üldse nagu mõtet on, võib-olla peaks kaaluma seda, et see saate kogus siis nagu välja astuda. Ma olen erinevate inimestega nagu suhelnud ja ma ei näe nagu seda. Või raske saada nagu selles vaikad, et see saate kogu sellise puhul nagu täna üldse nagu toimima saakski. Et noh, see oli väga vahet, kes meid seal nagu esindab, see on nii kui volikogu otsus, aga et nagu sa praegu seda seisuga samamoodi oli volikogu otsus, et esimene tuli, aga tegelikult see saate kogu siis ütleme seltskonna ise arvab, et need asjad käivad teistmoodi ja seal ei ole mingid vahed, seal on siis Heidi Tanel või keegi kolmas, mida see volikogu laua taga nagu tuleb, et siis viska nõppu nagu selle, et võib-olla see nagu täna ei oma üks nagu mingisugust mõte, et selles organisatsioonis sellise kuul nagu osaldas, me osaldame kusagil, milles me tegelikult kaasa rääkida nii kui nii ei saa ja mis tegeleb juba täna mingisid imelike asjadega. Minu... Et minu arvus on täna see, et kui me olen põnevalt jälgit, et mis moodi nad siin Stenbocki määrisse kogunevad ja lahkuvad selle laua tagant ja mis seal edasi raab, et kindlasti on vara ajada, küll aga kumab selgelt läbi, et see, okei, jätame riigireformi kõrval, aga haldusreform kujul või teise kõige tehakse enne 2017. aastat ära. Nüüd tänase saarte kogu, mis on, ja ma olen juhtinud ka, on meeldivahelised juhtinud tähelepanu, et see sellest algisest ideest, mis ta kunagi loodunud, on natuke kaugenes ja ta on natuke segapudu, ühe vajadusest natuke. Ta ei ole nagu väga selgit juhtimist, väga selgit eesmärki ja mis siin salata ühiskondlikus korras need asjad nagu väga ei, iga inimesel on oma aega, kui ta on väga aktiiv, ta jõuanud miljon asjaga tegeda. Ja siis ta tegelikult ei ole ka palgalist mingit juhatust või mingit seltskonda, kes seda asja nagu viiks. Ja tänaselt ära seisuga on tegelikult see saarte kogu, ja ta ei ole ka tegelikult võrdlaenne partner täna riigasutuste reegavitus. Teda kutsutakse teatud inertsist, kuskile lauda ja läbirääkimised, et see organisatsioon nagu ajaks on päris tõsist reformi, et ta tegelikult ka nagu peegeldaks selle väike saarte inimeste mõnes. Täna oleme selles seisus, et mul on lihtsam käia
koos kolleegidega kihnult ja ruhnult mööda ministeeriumi, aga käimegi ja me räägime tegelikult ka sellest, sest ruhnu võib parandada mingit Afrika ja Visand ja mingit sellest asjadest, noh, me toome neid nagu ette. Tegelikult seda peaks tegema, kui mingisugune saatekogul on. Peaks või võiks olla, et tahaksid olla, saatekogul tahaks olla. Ja, võiks, aga täna on ka natukene seis on selles, et on kuhugi nagu kinni jääb, noh, umbes nagu kärmes närimiskumbis natukene selline, noh, et ei ole nagu selgelt suunda ja asju. Et ainukne funksioon, mis ta nagu selgelt on siis mingi suhtlus sõsarorganisatsioonide ja kuskide Euroopas, millest ma siirat ei tea midagi. Seda ka väga ei ole, ma ei tea, just koos selle Euroopa väikeste saarte ühenduse juhiga ja ma ei saanud küll arvata sealt nagu mingi okay, kohtuks ka, et see on väga meelevalda. Aga pihti juhu on see, et küll aga võib täna juhtuda situatsioon, et kui hakatakse nüüd seda haldusreformi tegema, siis hoolimata sellest, et ta on natukene tühi oma sisult täna, võib ta muutuda mingil hetkel oluliseks instrumentiks riigi haldusreformi läbi viijatega läbi rääkimisel. Poolimata selle, et siis kuna on olema, kellegi oma läbi rääk, rood on mingi saate kogu koht, räägime sellega. Et siin võib olla täna see situatsiooni juhtuda. Et see tõttu lihtsama maksta see 50 midagi on, et eurot seal see aasta maksu ei kõik olla seal, kas on kõige mõju sees, siis muidu võib juhtuda see situatsioon, et me oleme nagu mängust väljas. Ma ei tea, kui läbi rääkimist tahab, mis on üldse juhtuma hakkab või või. Aga see on üks variant, et see muutub mingis mõõdus instrumentiks. Ma ei tea, ma lihtsalt olen mõõdus selle nii. Ma ei tea. Võib-olla on rohkem kaalu jah, ütleme selle saartekogul, kui kolm vallavanemad läheb, eks ole. Ministeeri ootegi läbi rääkida, kui midagi mingit õiduse nõudma. Ajad on segased, üldse on nii. Et väljaastumisega ei peaks kiirustama. Jah, täna ei kiirustama. Seda ei ole küsimus, et mida me siis nüüd täpselt arutame või mida me peame hääletama, et kas me tahame hääletada, et Heidi asemel esindab Vormsi valda, et üks saartekogu liiget, Tanel Liks. Tubli! Hendrik, tubli! Päeva lõpuks. Tabasid päeva või tube. Ja siis on see sõnad, kus on natuke eksitav. Et siis ta peaks ikkagi olema Eesti saartekogu Vormsi valla esindab. Kuna Vormsi vald on üks liige saartekogu. Et Eesti saartekogu... Jah, sul on õigus. Ja siis... Ja all on esimest punktis ka, jah? Jah. Aga võiks valla saada esitada? No ei saa. No, Eesti saartekogu põhikirja... Täna on ka vahel, et mida on. Aga algselt on... Algselt, kui see kokku pandi, oli see mõte nagu selline. Et siis saarvaldadel on see ühtemoodi ja teised saartumad on teistmoodi. See põhikõik muidugi ühe täna ei tegelikult vasta seadus. See on selleks, et täna on sellisel kujul on väga kohe. Meil on küsimus, et kui sa Tanel nende Ruhnu ja Kihnu vallavanematega koosnate keendud, kas ei ole nagu arutus saada sulle, et ma ei tea, kas teha meie väike saast esite väikest? Ütleme nii, et sellest on... Rikuda kahe suure mingit isiotsad. Ütleme nii, et sellest on aegade jooksul juttu olnud, aga vahepeal seoses valimiste vahetusega tuli see nagu päevakorras maas. Ma ei välista, et tuleb uuesti päevakord. Me oleme seda analüüsinud isegi. Mingisugune päris alguses, kui ma tulin vallavanemaks, me isegi analüüsisime seda, aga siis vahepeal muutus valitsus Irvilikest välja rasitult sisse. Nendel ei olnud selgelt kui tahet ja soovi ennem seda enam enne valimist teha mingit haldusreformi. Nüüd täna on suuresti nagu letis, et noh, mis mõtlegi seda, et kui see hiilimine on ta jõuga hiilimine, et minge tuleb, et ütleme nii, et see analüüs on olemas, ma arvan, et kui me räägime ka saarvaldadest, et siis ilmselgelt on meil arukaamega oluliselt teine, kui mangega või kas või räägime see nii uuesti tarvastada. Absoluutselt, ja see on isegi nüantsides, seda on isegi ma olen vist hästi banaalse näite, et ühele kordul keskkonnaministeerium, no et kui teile vajas mingit, et mis on vanad telistega teha, eks ole, meil ei ole veel hoonid, aga et tooge saarele turustaja, ma ütlesin, et ta nagu kujutad ette, mis ma see protsess välja näeb, et kus selle ruumi näiteks, et mingit turustad saada kormsinemise ka, ta ei mahu isegi kõrgusti nii programmi peale, kummi mati tegelikult sisse ruumi ta ei jõuagi, ja et noh, et teile ruumi on vana raud, kutsuge MX ja viiga ära, no keegi tahab seda,
keegi toetab seda, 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 seda Lublu saar, panema jaotuses täis, et tegelikult seda ei adute Tallinnas ikka seda väikesaate temaatikas absoluutselt, noh, või, või Visandi mees saab ka omal Kruusa võtama Kruusa august, eks ole, kas ta peab samalugusel uuringu tegema ja taotama kaevandusluba nagu kohta järvele, noh, see on nagu täiesti kummaline, see Tallinnas elatakse täiesti oma elu. Et, et aga jah, vastuseks sulle, et sellest on räägitud, seda on analüüsitud, see on nii-öelda pandud arkiivi või ootama vajaliku hetke, et siis... Paneme arvutuse juurde. Jah. On tulnud ettepanek, panna siis eelnõu hääletusele. Panen hääletusele otsuse eelnõu Eesti saarte kogu esindaja määramine. Otsuse eelnõus on tehtud siis parandus. Et on Vormsi valla esindaja. Kõigil aru saada. Aitäh. Kes on siis selle eelnõu poolt parandatud kujul? Palun käega märku anda. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. Kes on vastu? Üks ei hääletanud. Seega Vormsi vallavolikogu otsustas. Kinnitada Eesti saate kogu Vormsi valla esindajaks ametikoha järgi vallavanem. Käesolevale otsusele lisatakse Vormsi vallavolikogu vallavanema valimise otsus. Tänan teid. Kommentaariks siis nii palju, et tänases seadusandluses siis jääb võimalus, et saar määrab oma esindaja ja vald määrab oma esindaja. Kas ma saan õieti aru? Ei. Tegelikult ei. Saar määrab oma esindaja. Et sellist, selles kontekstis on just vald just kui võrdsutatud Ville Valle ja minu see MTÜ ka X, ehk siis kõikide liikmetega. Selge. Loodame, et siis need, kes on Vormsi poolt seal saarte kogus kirjas, aksepteerivad ka Vormsi vallaesindajat, et ei juhtuks see olukord, mis oli. Tänan teid. Ma lihtsalt tuli täpsustusele. Palun. Täpsustusele selles, et täna Täna situatsioonis, et on, kui, kui on toimub selle saartekogu, kui mitte toimub selle üldkoosoleku, siis see, mis on täna see põhikirjas kirjas, see ei ole nagu seaduslik. See põhikirjas, ütleme, MTÜ-de seadus annab võimaluse luua selline, ütleme, see läbi, läbi volikogu või volikike esinduse, nagu, aga see ei ole täna seal põhikirjas kirjeldatud seadusele vastavalt. Ehk siis tänas situatsioonis ei saa tegelikult seda olukorda olla, et saar määrab omale või valib enda seast nüüd liikmete seast, enda liikmete seast esindaja. Täna on põhikirja, ei vasta selles osas seadusele. Täna peaks üldkoosolek toimima niimoodi, et kõik, kes on liikmed saare poolt, lähevad üldkoosolekule ja tõstavad häält enda eest. Iga üks. Enne. Seda olukorda ei saa täna olla. Aga kas sellega on olnud? Kalli sinna või kus sa võtad? No see pole täna ei olnud. Ma olen saanud saate kakke kogule, saanud see analüüsi juriidilise asja, ta tuli arvutada. Et aga siiliselt Peeter ütles, et kõik on okei. Ei, see oli mittetulnud ühing. Ei, kas oli juurist? Juurist. See on kirjas, et on juurist. Alla ja Ramma oli see. See on, ma ei tea, Tammet kohta. Ma tunnisin, saatsin uue meili. Ta on esimees. Ma ei tea, kes on esimees. Aga minu tead ei ole juurist. Et küsimus, kui legitiimsed need... Eks kui saatsin uue see pöörd? No ei ole. Aga millised juuristid sina vastuse said siis? Mul on saadud sõnam peast, ma näetan. Mul on ametlikult küsimus. Kas on see poreemuse tegoomile, kelle reemuse näeb? See kirja on läinud, minu arust oli see sama kistitsoks üle läbi. See hinnang. Ja ma toonis, ja siin ma saatsin mingi aja pärast vastuse kirjandusin, et ma ei tea, kes on see Alar Ramo, kes siin on, et on, et ma ei tea, kas on jurist või mitte. Aga see on juriidiline hinnang ja selle peale vastuse ei saanud kiit. Ja sinna seda siirutus. Tule see. Tänan võib-olla. Läheme seda siirutusega. Päevakorrapunkt number 7, info. Kas volinikel on informatsiooni jagada? Mul on kõrgsi saab. Aitäh. Tumas, mis tehnik on? Paluks Urmas, et infot meie kostvõtmisjaama
arengu osas. Näin, kui su suur suur lõpas, et ma ei küll, aga kui su väga palju seda juurde anda pole, kui ma viimane kord. Ei, aga viimane kord oli, oli kokku täna. No siis, siis ma ütlesin ühe tähtama, et, et juunis, juunis tahaks ära lõpetada kõik palkutused. Ja sellega, sellega selles mõttes ma olen olenud graafikus. Praegu, praegu nagu see, mis on ka, ongi käimas film, siis finantsanalyys. Arengufondi järgivistute kaasemisprogrammi raames seal on nagu eksperdid, keda abitse käiga, siis teisalt on, on see sama Smilehofi projekt, kus on siis ka nagu finantsiaalis kahe poolt. Metoodikad on natukene erinevad, Smilehofi on leidi nagu põhjalikum. Kus võetakse rohkem arvesse kõikki maksu kaotusi ja võite kaotsete töökohtade läbi ja nii edasi. See on üks nagu põhjalik ja sellega ma olen. On, on kindlasti mõni, mis ma saan ta siia nagu rohale. Mis siis on, ma näen, et ma sellest olen rääkinud, aga et kuivõrd see arengufondi juures energiaühistute metoprogramm nägib otsest energiaühistutest, siis, siis on, noh, on täna tekinud mõte, et see meie koostoks, mis jaan, ma võiksime püüda nagu teha siis see energiaühistuna nagu toimivad asjad nagu Taanis on neid üsna palju ja noh, Euroopas seda päris, päris laialdest piletakse, eks seda lühidalt, et iga inimene saab siis tulla ja teha oma investeeringusesse kostvatmisjaam, ehk siis elektri ja sooja toppisesse ja siis teine seda peab siis kapasum. Hiljem ühistu, noh, ma olen teatud, et ühistuna tegemise mõte on see, et ühistu on siis selline ettevõtluse vorm, kus siis hääle või siis õhtu sellest finanspanusest, et hääle õhtus on igal hääles on vastu kuhu. Just. Et, ja noh, olen nüüd kuulnud, et ma tegelikult siin enne oli Smilehofi koosolekul ja sealt sai nagu seda arutelud ja on plaanis võib-olla juuni üks korraldada üks selline noh, sõike tutvustav nagu päev, kui on sealt Taanist on üks nende energiaakadeemia juht, nagu oli nagu seda tulevad siia nagu rääkima siit, et nemad need protsessi on nagu ellu viin ja teinud, et, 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 et see on nii toores elada, siis mõte on nagu selline, et juunist üldjad kui üks selline päev teha, siis seda laiemalt inimest on nagu rääkida ja tutvustada ja seda ei teed, et kuidas see võiks ellu viia, aga meil on see väga ütleme niimoodi, et Eesti mõistes on meil siin no, üks paremaid võimalused tegelikult üks selline esimene energiaühistu nagu väga teha. Ja kuidas siis välja kukub? Seda on näha siis, kui ta tehtud on, kuidas ta välja kukkus. See on nagu alati. Kuidas ta alati kukkub? Ja siis, et see siis on vastane ole. Et selles osas täna koostootmisjaama osas, et me peaks selles osas üldiselt kindlasti paika panema asukoha. See asukoht natukene täna selles majandusanalyysis tuleb ka nagu veidi nagu noh, kui võid seal arvestatakse ka trassi pikkuse, et see majanduses arvestuses läbi trassi teatav hulk soojurassi, ma mõtlen, teatav hulk nagu sooja ja siis seda suhestatakse nagu siis selle trassi pikkusega ja rajamise maksumusega. No see meil tegelikult tänaselt on viimane nüüdkene arutelu nende mentoritega oli nagu see, et meil peame selle, selle ümber natuke nagu vaatame, kus, kus see asukoht nagu on, et meil nad arvutavad seda praegu nüüd läbi on, aga neil oli see, see tegitas neil natuke küsimusi, et võib-olla on võib-olla targem nagu jaama teha mitmesse kohta ja mitte ehitada nii pika trassi, et noh, nüüd see on aga loomilise asukohana siin nagu kohad on ka käinud on ikkagi jaa, sama. Jaa, no mitmesse kohta see tähendab mitte teada, et... Jah, see on täna nii teha. See on ka kalkuleerit. Mõtlen, et võist praegu ütlen, et see, see arvutus praegu nagu käib, on ju. Aga niimoodi ilma läbi arvutamata kesk siin kohad, et ma sõitsin ja vaatasin väga, siis see meie mõte teha teda sinna keskele on väga no, loomine. See, see ei klapib pidea üle aastat. Algselt me rääkisime, see oli kaks tükki mõne jalad, oli algselt. Ja. Nüüd on siis suhtetunud ikkagi nagu jala, aga see distants on oma vahel nagu
Praegu lihtsalt seda, et see arutatakse praegu nagu läbi seda, et kui sa ehitad liiga palju trassi, et siis lihtsalt majandus, puht majanduslik arvestus on, kui see trass läheb liiga pikaks ja see sooja uut, mis läbi see trassi surud on, seoses sellega, et meie sooja vajadus on seda väike, et siis nagu see trass, kui ta on liiga pikk, siis see lihtsalt vähendab majandusliku tasuks. See on see arvutamise koht. See ei pea nii ole mingi kohta. Ja me ikka sinna ja mõnes mõttes võib-olla meil on nagu, noh, mingid teised nüansid katavad selle nagu ära. Näiteks mentor ütles mulle lihtsalt, et ta praegu kalkuleerib, aga see koht unustab, et meil nüüd küsitavus, et rohkem küsitavus ei ole, et isenest nad hindavad meil kõik väga heaks. Ka selles Mailhofi Euroopa, selles, ütleme seal, kui see on vangi, siis numbrid asjad, see tabel arvutab välja, sealt tuli meil ka nagu vastuseks kuud. Isenest on väga hea loomi. Tänan. Ma ei tea, küsi. No ütleme, et mis ehitusega tähendab, ma ei saagi põhimõttest aru, et tarbijani tuleb krassi nii ehitada. Et kas sa paned... Meil on tarbijani krassid täna ju ehitatud. Meil on enamjalt. Enamjalt. Ei, seda küll. Mõne maailma on vaja. Jah, aga tähendab, aga mis ehitus, mis krassi ehitus siis? Et nagu aala, et kui me teeme selle jaamas, on... Aa, et siis siia krassi tuua. Siis on vaja siia krassi tuua see krassi. Jaa, see vahe. Ma ei saa käin mõtlema, et tarbija ehitada, et üks kõik, kus sa paned, et tarbija pead sa nii ehitama. Jaa, ei, see on olnud. Lähtume sellest olemasusest süsteemis, kus on mõned majad, mis meil on vaadis. Täna siin on nagu selles, noh, nii selline eraklient ei ole arvestanud, kes võib arvestanud liituda, mis nagu võimalt. Ei oleks kui võimalt nagu harvestanud. Oleme täiesti jah, mis see maksumusega asjad, eks ole? Ja noh, ütleme, jah, see tootmisala, eks ole, siis on enne sinna poole võib-olla. No, just, selle pas see keskel on, jah, asukohal. Kas sa oskad seda kuupäeva ka öelda, millal need arutused? Juuni lõpuks, noh, ütleme, juuni lõpu volikogus kindlasti saame. Arutused juuni lõpuks? Jah, arutused ei ole arutused. Tarbiteks ära ka kõik see energia, mis sealt toodetakse suvekuudel. Kuda maas see läheb? Ma ei tea, see müüdi protsess on lõpuliidu. Tähendab, seal on nüüd lahendused on ju, ütleme, suvekuudel ei ole tarbimist nii palju, kui nad toodavad, et mis mood see lahendatud on. Kas see müüdi ja tingut juba sõnud? Müüja ei ole mõtetud. Ma olen olnud, et ma nüüd ikka jälle üllatada, et ma kuulen üldse, mis korda sellest nii protsessi mõsi poolegi. Müüja ei ole ju mõtet, sest me ostame pärast kallimalt tagasi. See peaks ise ära kasutama sellest. Ei, noh, see on olnud teha, aga isegi noh, kui see maas ei osta veel kahvilku. Noh, seda kui kindlasti, jah. Koolidirektor osa selle kohta. Ma arvan, et Alev oskab, kui ta... Ma oskab ära. Ma oskab ära. Ma oskab ära. Ma oskab ära. Kas Imatrale müüaks seda kooru? Müüja ei ole mõtet. Siis me oleme arve ja tagasusega jõudsa midagi, mis seda peab. Oletaga, hea, kui kuleerima oma uurid, ma ei tästi. No, aga mingist taga arve, et järgku, aga lepingud iseenesest ei ole. Ei, võimalus on niimoodi küll teha, aga kas me kasutame seda võimalust, aga müüja ei ole sellegi koolesed mõtted. Meil on majad siin pane järgi tööõpetusklassi värki kasuta sisse energia selle ära. Kütab need, kus ma ei ole. Et me müüme odavamalt ja ostame pärast pärimalt tagasi. Poolt kasutub. Suvel on kõlast ei näe. Poolt ei ole asjad palla asutus, peab hakkama nende arvedama.
Suvel on, või tähendab see maja on ju täpselt samamoodi. Mul on üks mõte volinikele mõni, kas ta on hea või halb. Teema on teine. Teema on, mis jääb, oli enne meid ja jääb ka pärast meid. Juhurim selle kohaliku kruusa kaevandamise võimalus. Täna oleme näinud seda teed, et lihtsustatud ja kiiremas korras tulevikus üritame seda teha korbikarjäärist, nagu ma õieti aru saan. Aga kas me ei peaks täna juba algatama protsessi, et leida järgmist paika, sest see korbikarjäär on ikkagi teedehituses, ta ei ole hea pinnas. Et kui see osutub targaks mõtteks, et siis peaks selle protsessi käima lükkama, arvatavasti need asjad venivad aastaid. Jah, ta on kindlasti aastat pikkunud protsess. Ma eelmine kevad tõin ära Mustamäe, mis iganes koht see oli. Sain mingisugused nõukaaegsed kaardid, kus on siis tegelikult kaardistatud neid kolhoosi või sohoosi, mis iganes siin oli, ma ei tea. Et maarvate jooksmised. See on ainukene häda on selles, et see on täpselt mitte sohoosimaid karistatud, kui vahepeal oli mingit metskonna maad nagu selles mõttes, siis seal ei ole seda näha, aga seda aimatavad need jooksmised. Mm-hmm. Tegelikult see materjal on meil siin olemas ka. Nüüd teine küsimus on see, et eks see kõik taandub nagu natuke rahale. Ütleme siis nii, et vald peaks hakkama asjadeks ostma mingit krundi. Teiseks ta peaks selle taotama uuringu loa, viima läbi uuringud, et see kokkuvõttes on päris palju nagu raha. Teisest küljest keskkonnaministeeriumis, kui me käisime, siis me tõstatasime selle teemaga ülesse, muude teemade keskel. Ja tänane seis on see, et nad ütlesid, et õigune selle teemase tõstati juba mitugu tagasi ülesse. Nende vastus oli see, et nad on teadlikud, see on neid töölaual ja üritatakse neil väike saartele mingit sobivamat lahendust. Me ei hakka seda välja müüma saareda ja meil ei ole vaja mingit kaimata subasid. Aga see on protsess, ta on töölaual õnneks, mitu kuud. Arvastades riigivestite jahatude kiirust, eks siis seal midagi võib ilmselt tulla äkki enne kukkust, peale kukkust, kui siis seal mängis üks mingisugune tulemus olla. Ja nüüd sellest natuke ilmselt sõltub ka see, et milline see meie järgmine saand võiks nagu olla. Kas seal tuleb mingisugune leevendus sellele protsessile, siis muidu me tampime, kui me ostame krundi, uuringu lohad asjad, see on 30 suur järgus 30 000 jälle, kõik see koos krundi võiks olla mingisugune krund, kus on krund. Ja kui me vaatame, siis me võtame selle nagu toomise peale, siis selle majanduslik tasuvus on natuke küsimärgiga, et see on selline arvutuskoht. Aga kui on eramaa veel, siis tähendab... Peaks veel ära ostma. Just, aga kui tuleb veel päevavalgel, et see läheb kaimanduseks, siis see maa hind tõuselud... Seda mõtlesingi, et see maa tükk võib olla mingisugune suur sõrgus mingi 20 000 tänast hindadega, eks ole, mingi load uuringud, eks ole, veel 10 000, eks ole, see on mingi 30 000. Ja nüüd see oleks vaja nagu, siiski jääb pärast, et sa pead nagu haldama ka. Meil on siin laua taga olnud, ma hüppan korra ette, et selle igastust haldamise peale, et mida siis formusi valdalt peaks tegema ja mida ta ei peaks tegema, mida ta peaks nagu haldama, mida peaks haldama, eks MTÜ-d või asjad. Et juhul kui see haldusreform tehakse, siis natuke, ütleme, sõltus sellest tulemusest, milline see haldusreform peab olema, et ma ei välgista üldse seda, et siin tekibki mingi hetke see koht, kus tulebki nii-öelda OÜ formusi valduga, selle hetkel tekib see mõte kohti üld. Et kuidas me saame nagu enda õigust teed või teed nagu seisida mingis suuremat kompoti. Aga see on natuke aeg, sest ma võtan. Ma olen nende teede osas jällegi kõige. Et kas... Võib-olla peaks mõte hoopis seda pidi, et võib-olla peaks meie esimerkiks mingisuguse ajas perspektiivis, et valle kuuluvad kruusateed nagu tolmavu katta alla.
saada üldse. Ja nagu jaurame kaevandusteemiga, seda üldse seda muudu, muidugi ehitustegevuseks ja kõik selleks on, noh, igal juhul seda ruus vaja, noh, selleks on see korbi kaevanduse ehitustegevuseks, ma tõen, et see okei. Okay. Pole probleemi, oli saab täita fundamente teha, aluselt kõik asjale olus, kui saadame teha. Noh, et võib-olla see teede peab, noh, seda enam, kui see, ega ju selles mõttes kruusatee mõistes, kui seda korraku kruusateed teha, siis ega ju ükskõik millises karjääris sa siit seda võtad on. Meil ei ole ühtegi teed, mida me täna on plaanis hakata ehitama, ehk siis koorida ära nagu noh, kamar, noh, lennuvenel või võtla, kamar ära koorida, panna täiele alus on ju, ja siis pealiskiht on. Et seda, noh, nii kui nii meil seda plaani pole on ju, ja kui sa teele teed seda pealiskihti, siis see kruus siit sa ükskõik, kus sa seda võtad, sa seda nii kui nii võtta ei saa, seda tuleb segada seda sisusaine asjadega, see, noh, või siis jahvatada mingis võiks funktsioon, see on nii kui nii selline protsess ja tegevus, mis on üldse jaugama. Võtame pikema eesmärki, see on kallim, teeme mingi plaanid, asjad ja viimene, et milline siin on tegelikult, on nagu räägi, siibi, oluide ja korbide, noh, seal see suurem või seal see ring ja viimene, siis see päeva lõpuks nagu muskata, aga see on väga okei. No suurusjärgus tänaste hindadega ma ju talvelt kolgin üldse võimalik nagu taudeda riigi poolt nagu raha, siis me huvipärast võtsin nagu mina pakkumise siibi räägi teele. Ja sa maksad selle lõpuks kiirelt? Jaa, aga suurus järgus oli see äkki 70 000 euri. Et kui ma võtan neid kilometraasid, kõik korrutan läbi, see on kõik need igasugused muud vahvad teed, mis me siin on, need jupid. See tähendab suurus järgus 400-500 000. Väga suur summa. Ei, seda küll, aga sa ju selles mõttes iga aasta, kui palju sa enda raha kulutad. Mida siis kokku? Sa tegelikult siin tee jaoks, siis aluse jaoks ja asjade jaoks mingit kinnistud osta ja veel uurida ja sätida ja teha ja pealiskihti nii kui nii sa täna pead tooma sealt selle materjali tegelikult või midagi, et siin segada on ju. Et sa tegelikult 10 aastaga nagu annad see sama. No, 10-ga ei ole, see on nagu 20 aastaga kui piir, et kui me vaatame, et me tahame nagu mingit asju teha, siis noh, me tahame kogu pealt, mida ma teha sinna tahtsime kahtuskid, kõik oma raha läheb ka, eks ole, siin sire ei talu hinna. Kui nüüd uus valitus ei hakkagi mingit asja toetama mingit enam ehitusega arvata, kui seda väikesaatma teema, mis on mingi linnade teema, läheb oma raha, et mingil hetkel nüüd tuleb see raha enda võimekust raha nagu ette mingi vahelist raha. Ja teine asi on muidugi... Me ei kui saa ennast vastutus tundes, et nagu ribadeks annab. Mustkattega on ka see probleem, et kui vastu pidavõtted on, sest ütleme mingi aja jooksul ribakama neid. Ja see on omakord peale kallis. Meie häda on, et kõige on see alumist, teed on alumist. Võtta see järgi hakeda sinna, mida oma. See oli kõige tee. See ei ole enam tee. Ja tuleb kokku ütlema. Seda ei paranda ka. Ja ega tegelikult on tähemad, et rumpas on tee. See muskas tee. See alust viimasnik on. Väga kallis. Siin ongi küsimus selles, et kas tuleb mingisugune auto või siis võiks sinna pruusa maha, et läisab seda asja peale. Pidaks see nagu korralik. Ja selle ehitamine on nagu väga erinev summa, väga erinev ja väga suured. See, kui sa pigi ja kirjustiku paned, see ei ole tegelikult see ehitus. Ei, kui piil on kõva, siis on hea. Noh, jah. Korralik alus teha, siis on see peal jastu. Aga korralik alus on kruusa Ma ei tea, me võime, ja iseenesest see materjal on olemas ja see asi on nagu juba, et me võime sellega ju tegelda, et täna ei ole valla sellist krunti, kus sellist asja ei ole, tähendab seda praegu. Küsimus on, et kas me peame sellega tegelda? Noh, ma võtan nagu numbrite koha pealt, kus minu käest pidid, ma olen väga kohe pidanud, et siis numbriliselt tundus on vema mõistlik natuke. Pitsam on osta see 2-3 kruuse, kellel ma ei tea, keegi tahab ehitada mingit suvilat, aga 3 kruuse nagu kuhandega. Ehituskuud on olukorras. Jah, aga kui me võtame seda, et see ehituskuud, aga kui me võtame seda, et see teede kruus nii kui nii ei sobi. Teede jaoks, jah. Seda on kasulikum või otsaaspäkkum suvus. Et siis tundub mulle kangesti, et odama on. Seda põhja kruusa on otsaaspäkkum tuua kui koha pealt. Aga me ei osta, me ei ehita teite. Meil ei ole, kus sa ei teed ehitama hakkas olema. Ei hakka või mingi. Ega nad ei ole igavesed, et olla teed. Aga põhi ei kao teed kuhu? Noh, põhi kaobki just turmas. Pealiskiht kao. Ei, põhjad lähevad ära juhu. Võtame kõik need teed, mis meil on. Kui me nüüd rääljusi planeerime mingit sadama, siis ta kannatab enam seda koormust. Võta see suuremõistad kärve, see ring,
See on ju praktiliselt... Tähendab, seal ei ole teede põhjal, ei ole häda midagi, milles on põhimõte, on ära öövelgatud pealt, põllu peale pruus. No seda küll, aga see teine pool. Teine pool. No pärre tee viga on see, et tõsteti kraavist, tõsteti savi sinna tee peale, aeti laiali ja pandi mingi kruusakit peale. No kuskide ei ole meil üldse nii õnnetu, et... No, jah, aga kõik nad on meil ju hingekirjas. Ei on küll, aga tähendab, kui sa nüüd korra ehitad selle valmis, noh, ütleme, täidab ära selle, siis ta jääb. Jah, täidab, aga kus ma selle kruusad on? See ongi kasulikum. Sealt või siit? Kasulikum mandrilt tuu. Nii suured kogused oled. No ma ei tea, kui... Kui neid on põhjahitamine ja pealiskiri vahel on nagu korda kuu kaks vahel. No kui me võtame nagu... Põhjast ongi... Kui me võtame korras on numbri, nii põhja, ega me seda leid sa kogu korviste tuu. Kui meil on nagu oma kruusaauk, ega me sealt kasutega. Keda kindlasti. Ehk siis, ja see tähendab seda, et sellest me peame ka maksma ressursimaksu ja kui vahvaid asju, eks ole. Ehk siis sellest me peame ka maksma. Noh, vedu ja küll on lühem, eks ole, võib-olla. Ma ei tea, kus see kruus tuleb kusik palju edast. Kus kord? Ma ei tea. Mitte väga kogu. Kaasu ümmel. Kus kord? Jah, jah, põhjõrgad. Toh, et see... Põhjõrgad. Jah. Et ilmselt maksab see autosõidutund, maksab praegu selle toomine siia. Ja see praani pilet. Ja võibolla maksan selle kruusa kuupmeetri eest või kvantmeetri eest natukene rohkem. Aga kui ma need numbrisse lükkan, siis siin on samas palju kulud eemalt tasuteid. Et kui suur see käpp on siin vahe. Saagi see ressurgimark on nagu kogu originaalne kogu. Jah, aga kui ma olen kulud, siis ikkagi suur särv rohkem kundi ja uuringute peale kulud on ära 30 tonni. Ja kui ma võtan nüüd... Ja siis sa tead, et seal ei ole. Jah. Ja siis sa tead, et seal ei ole. Või jätkub ainult kahe tee tegelikult. Siis rees kohalt oma kulud maksaks mulle teoreetiliselt võib-olla 50 ühikut ja teid sealt koostoomisega 100 ühikut, see vahe on nagu 50 näiteks. Ja kui ma jagan selle siis 30 ja ma olen mingi kusub kuluga, et... Plus aeg, et kõik, mis kulub, nüüd ütleme uuringutel asjad. Ma ei tea. Tundub. Aga tegeleme siis sellega ja üritakse teada saada. Kas see on keruline? Ja siis teoreetiliselt peaks hakkama arvutama läbi seda asja. No, mida me ei tea kindlasti, mida mingit esiklikult peaks määratama ära, kus selline asi võiks olla. Kus me saame koha pealt. Siis on see, mis see kund võiks nagu maksta. Kas nendes need andme, mis sul on, et see on nagu umbes toodud ka, mis seisus või mis asi selles on? Kui võtsime seda rohku? See on nagu teoloogiline uuring, ta näitab, kuidas see mingisugust asjad jooksevad. Vahepeal ei ole näite jälle, kui nad on tehtud siis hoodi maadal ja siis jälle näitab, aga nad on enam vähemalt aru, et kuidas siin talib, et see vahepeal on nii. Aga kõige on, mis vahepeal? Aga vahepeal peab. Aga kirjas on, mis vahepeal on nii kaua? Ma olen aastat ta on valli toas mees olnud, igame puud olnud. Eks siin on enam vähem teade, kus mis asjad jooksevad. Kus vanasti teede peale veeti oli kerleti, seal oli saviga segamini. Saviga koos siis tuli üsna hea tee, eks ole, et see vaan kerleti ringi, see on ju kõik, et oli korralik tee, eks ole. Aga see rumpo jäi meil selle pärast ära ainult, et seal ei ole enam? Selle ei ole, et see maps on piisavalt. See on nii väike. Seal on jah, seda, ütleme nii, et see tulemus, uuring ja raha, mis see sisse panna versus palju, palju teil saaks mingit asja, et seda ei kannata nagu teha. Ja see on auk, me siin reformi täitsid. Jah, aga kas me jõuame täna mingi... Ma saan mingi tulla asja, tulla korve kogu... Nagu korvi valmis tegemine, sinna läheb veel varas. Ei, täna saab praegu seisuga on nüüd uuringud on mõne... Ütleme siin suvel on uuringud nüüd valmis, ja siis läheb selle kaamandusvale taotamine ja seal see on nagu see koht, kus nüüd ministeerium ma palusin, et mõeldaks välja mingi normaalne haldumisprotsess, et siis võiks määrata seda mahuliselt või ilk, et me ei saa siin mingit ka käega kuua. Muid on meil nii, et oleme raha teinud, aga kaevandud ei ka ei saa, kui keegi taas või tegelikult. Just, me jääme lõõtmas kõna ette kohe. Kas tead seda? Aga tähta aega antud küsimus, mis ta reaalne on, kui see porgi võiks hakata töösse. Uurin valmis, siis mõtleme suvel, siis me hakkame mõtlema, siis tegelikult on see koht, mis tulemus nagu on. Siis tuleb hakata mõtlema selle haldaja peale ja ma pakun ikkagi välja, see on mingi suve teine pool, et siis see sõltub natuke sellest tulemust, mis on seal üleval välja kohtunud. Tänaste reeglite järgi ei ole see meil nagu kasu.
mingi liiga keeruline. Aga tänaste reeglite järgi ütleme, kui nüüd uuring saab valmis, siis kaevandamisluba tänaste reeglite järgi antakse tegelikult ettevõttele, siis ongi küsimus, et enne tuleb valdaja leida. Et kui kaugus... Teoreetiliselt on võimalik, see on tarvust, et teoreetiliselt on võimalik, et seda kaevandava valdaja on vald. Ikkagi on võimalik. Küsimus, nüüd on see jälle niisugune põhimõtteline kohus, kas vald peab hakkama haldama karjääres, sadama, ei tea, ma ei tea, kõik või tapama ja kurat. Et see läheb nagu käest ära. Kuigi jälle perspektiivis, kui on mingisugune uus haldusreform, ma ei mis see välista, et mingisugune, mis iganes, organisatsioon, ühistu, OÜ, asi, mida ei ole luua, et meie huvid oleks ikkagi nagu päris. See on nagu järgmine kõik, mis mina ja Maidu oleks täna. Kiitad või? Aga ikka. Kui kaua siis aega võtaks? Tähendab seda rektitärgi nüüd teha, et see antaks välja kaevandamise luba? Ma arvan, et kui see luba on olemas tänaste reeglite järgi, siis sisuliselt on sellel aasta ülisügi lisas kaevandamise. Tormis või? Ma olen nii pesimistlik oleks. Praegu oleme nii kauge, et ma ei tea kaua, kuidas see luba menetlemine käib seal. Ma ei ole nii kaugele kõhutud tänast reeglite. See on tõtti ministri nimelt kaugele kõhutud. Jah. Aga siis viisugid. No kolme kuuga võid arvestada kindlasti, kui saan nad materjalid sisse. Võtame siis kokku. Võtame selle mõtte kokku. Et ootame siis selle kaevandamise ära, jah. Et enne uusi samme ei astu. Kui säkki mõistlik olla. Siin meil on natuke rohkem teada, et meil tekib selle teadmine. Mismoodi see protsessi mõttes ja rahalises mõttes meil võib ikkagi saada. Küll aga jah, et me võime nagu kaardistada küll seda olukorda, et need vanad on nüüd vaesid, et juhu kui. Ma sain aru, et neid pidid kuskil sahtlis olema, et olid juba selline sahtlis, kui saad näpu pidi. Ei, ma tein jälle ära, mida meil võib olla. Juhu on sinu sahtlis. Ei, palju ei saa. Palju saa. Ma olen linnalt linnalt ära, ma tein selline kätte öelda. Täna siis oma sahtlis. Mis iganes Euroopia, noh, peate meil olla. Mul on veel üks küsimus. Mis puudutab meie maakasutuspõhisundade teemaplaneeringut, et hetke seis on kommenteeritud. Et meil oli hankevõitjale, sai siis kõik need alusmaterjalid, või meie saad midagi, ta võitis siis kõik siis avalikest andmebaasidest ja endiselt planeeringud asjad ja panin siis kõik regaalist kokku. Ja oli meil siis siin jutuajamine sisende saamiseks, seal viibi siis kinnisvaraspetsialist, valla arkitekt Hans Rajando, volikogu esimees ja mina ja ehitusmajanduskomisjon. Käisime selle kaardi läbi, anti sinna, siis seal oli nagu kolm olulist põhimõtet, mis seda linnu jooks. Et üks asi on see, et külalised jätakse mu kokku ehitama, ehk siis need samad loomade kõik omalikud koridorid seal säilis. Teine asi määrati ära siis külades sees või külade ütleme ajaloolisest külade piirkondast nagu kaks, mitte igas külas, aga seal kus oli, et seal kus näiteks ütleme, kui selle välvis on või mingisugune struktuur säilinud, siis siit ühe külas on nagu kaks soon. Üks on see, kus siis üritatakse säilitada kogu seda vana ajaloolist võrgustiku ehitust asja ja teine on siis see küla nagu laiemalt ja kolmades on see, et kuhu see küla võiks laieneda, kuhu, et need niisugused piirkonnad. Et sisegid sai antud, plus siis ka määratud ära, et sellised nii-öelda põllupealsed arendusid, et need on nagu välistatud, et sellised asju ei oleks. Ja metsades. Kuidas? Ja ka metsades. Jah, ja väga metsades, jah. Aga siis ma... Ja Rajando on pärast seda kohtumist edastas ka planeerijatele ühe Eesti aegse kaardi, kus on siis detailse, kus need külad on, kus need ohned on. Ja tänast seisuga on aprilli 3. nädal, peaks olema nüüd kõik need sisendid asjad sinna. Jah, me solgad siin natuke nüüd fliidikaga siin, mis ei ole nagu neid dokumente ja siis nad juba käivad konkreetselt juba selle asja läbi, et tuleb mingisugune dokument, mida saaks nagu hakata juba arutama. Ja sinna juurde, et juurde selle külal võib olema ka siis tekstiline osa, mis sädestab ära nendes külakeskustes, need osa külasid olid siis Rälbi, Rumpo, Tiivi. Ja Tiivi. Ja siis seal, kus on need ajaloolised külapidame, et seal on teisugused tingimused kui mõnale, et seal ei hakata mingit asju tegema. Kas see teede lõgust kõik see muu on, et seal sadastaks ära, et kuhu millised asjad või millised tingimused.
ja siis saab seda nii-öelda kogu aeg mingi asi, mida saab juba vaadata. Mille ümber siis saame nii arutlema hakata. Just, et siis on need nii-öelda olemas, et siis on see asi olemas, mida saab hakata nüüd juba arutlema, siis enda mõtlema ka siin, siin, kuidas see on, vaadata neid kindlusi võrrelda ja mõelda kaasa. Protsessina, et nagu kas see nüüd tuleb siis kõigepealt voliku lauale enne veel, kui selline suur avalik arutelu teha või kui kuidas see protsessina? Ei, noh, ma olen mingi lõpulemise ka üle kaugel. Selge see. Meil on see esialgne, millest sa rääkid. Jah, no, me võime seda teha. Ma arvan, et see võiks tulla meile kuskil mitte ametlikus korras. Ma arvan ka, et see võiks nagu mitte ametlikult, et saaks lauasinistada asju ajalega. Oskad sa mingi ajaperspektiivi? Praegu seisuga on ka aprilli kolmas neljas nädal peaks olema mingisugune asi tehtuma. Mida saab nagu arutada ja kus on mingi tekstiline osa, mis siis selgelt ära pidada, kui maja pidada seda. Küsimus edasi sellest tulenevalt, et see töö valmis saamise tähtaeg on? Arvestades, et arvalik arutelus ja kogu see protsess, no see on kindlasti aastal 2015 kindlasti. Aga kas ma juhtub siin ühel või teisi kuul, eks natuke sõltub sellest, kuidas see protsess nüüd iseennest läheb, palju neid mudatusi ja asju ja kõik juhtub. Ma küsin seda sellepärast, et nii kui ma mõistan, et see on meie üldkogu küsimus, et üldkogu on koostus kokku kutsumine, selle planeerimine juulikuusse on sobilik, et siis oleks nii kui rahvas vaba ja saab osaleda. Juuliks seda valmis ei saa. See on mingisugune eskiis on ta kindlasti olemas, aga ma saan aru, et selle üldkogule peab minema suhteliselt lõplik versioon. Lõppvariant, jah. Et ma natuke kaotan selles august. Ühesõnaga sõltub sellest, kui see vahepealne versioon, mis aprilis lauale tuleb, kui ta enam vähem söödab, siis see protsess võib olla juba suhteliselt kiire. Aga kui see on mingi väga põhimõtteliselt, et eravad vastuurud tulevad sisse, siis ma ei julge ennustada seda. Vaid see käik või teha. Pigem võiks olla ikkagi eesmärk nii palju ära kaasata, et üldkogul ei oleks selle ümber väga vaidlemist või üldkogu saaks ära. See on nagu hea variant. Kõik võiks ikka nagu... See eeldab, et tuleb aktiivselt inimesi tagant torkida, et nad saaks oma küsimused ja vastused juba enne kõike õigeks. Ja kõigepealt me peame ise omale teema selgeks tegema. Seda siis rahva on edasi viia. No selleks ongi see, et saab pelis on mingisugune asja, et mida nüüd saab aga tavata. Kus on juba mingisugud esimese mõtted peast. Aga tänan, volinikel on veel ingot jagada. Ei ole. Järgmine istungi aeg. Kalendri järgi saame. Sobib siis kuu viimane esmaspäev. 27. Palub siis volinikel sätjad oma tegemise toimetamise vastuvalt. Tänaseks siis lõpetame. Aitäh teile!